Vawleicung ummi hawikom dawt nulepa u le nau vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Gospel Ministry International in nan zate lunglawm tein kan in don hna, nan kut kan in tlaih hna. Nihin ni caan hi a sunglawi khun ko. Zeicahti si si ahcun Laimi lakah Bawipa nih a hman cuahmah mi kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Paul Rual Uk he biaruah dingin atu hi kan inn te ah kan ṭhu dir i kan caah thluachuah nganpi a si. Tu bantukin caan sunglawi kan hmuhmi hi kan nih zong kan i lawm tuk ve hringhran. A hlei in hika hin ka pa caan na kan pek caah hin kan i lawm taktak timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. Atu hi Denmark a phak in a din bak hi ai din lo, khuaruahhar si. Kum 70 le kum 5 i hi tluk i na ṭhawn i Pathian bia na chimmi hi cu khuaruahhar taktak a si ko. I ka khi ka van in hmuh ah khin Pathian bia na chim ah na ba kho bak lo. A thu zong hi van thu tuah law, a caan ha khi van tial la van chim la ti khi vai ah cun kan ti pah tawn na ten a di peng ko ti an ti le khuaruah har si ko. Nazi hi vai mino hmanh nih nazi pakhat van dir hi kan i har ngai ngai si ko. Hi tluk i kan pa simi nazi nazi saupi a van dir i Pathian bia an kan cawnpiak mi van zoh hrimhrim ah hin cun khuaruahhar in kan thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuan ko. Pathian a duhnak, Pathian a dawtnak le Bawipa ca zumhtlak in hi tluk hin maw a tha le zaang in zeitluk in dah a thinlung dihlak lawng si lo, tha le zaang ngaihchun dihlak in Bawipa a dawtnak hi a langhter timi kan hmuh tikah hin thazaang kan la taktak timi te kha van chim ka duh i nihin hi biaruahnak a ngei ding kan si i phunphun ai ruah ding kan si le cucaah cun hika hin hawidawt vialte hna ka van in sawm duh hna. Hiti hin van tuah tuah u siu law nan Facebook kha van kau tuah hnik u law keimah zong ka van kau ve lai ti. Hika hin Gospel Ministry International ah khan live kan van thlah i minung tampi nih atu kan live hi an rak zoh khawh i an i hrawm khawh ve cio nakhnga, Pathian biatak an rak theih khawh ve cio nakhnga ding caah khan makha khan live khi share share nak te kan van tuah ta hna lai i te keimah ka ka van share ve ta la le rak si. Zeimawzat zong nih nan van kan zoh cang le kan i lawm taktak si. Minung tampi nih an kan ngaih khawh ve nakhnga ding caah khan hika hin rak kan share piak ve cio u law nan chungkhat nan unau hna zong kha van kua cio hna u la ti kha hika hin ka van in sawm hna. I asine sisi ahcun tu bantuk hin nan rak ṭhut ve cio caah hin kan i lawm. Hika hin biaruahnak kan nei la tiah kan van khi cawngia kan van thlahmi nan van hmuh khan nan thinlung a rak cawlcang cio la tiah zumhnak ka nei ko. I tu ah kan chim na cha khan hi caan hi zanlei hi ai manh lo ngai ngai. Zingkar khuang in nizan kha kanmah lei ah hin June 1 te khi Sweden khuataw lei ah khin a um le kanmah ram an simi hi khuaruahhar ngai khan si. Vai Denmark khol hi cu van thei pa lo, an aw kha ai dang ngai ngai mi khan na theih la, an aw cawi kha ai dang ve le bon hlom lei kan ti le ma cuka cun caan a va hmang i khi cuka bon hlom kha vanlawng in na kal le si ma kha motor in kal law vai Sweden ram kha nazi pakhat cu na va luh ta hau. Cu lo ah khan cun an khua kha an ram kha phak khawh si lo, an khua te kha le ram khat kan si ko na ten ka khin ka hin kan khualipi Copenhagen kan ti la kan mong la Copenhagen khin anmah Sweden ram khin nazi pakhat hrawng kan mong ma cu khawh cun rili kan i hrawm mi kha mini 15 hrawng kan va kal le timbo in cu hnuk lawng cun an khua khi kan phan kho le hi ka le rat an duh zong hin khua ram dang tlawn taktak te khin ram khat ah an kan tlawng le cuka cun a caan a va hmang le ni zan kha a rak tlung. Nizan kha a rak tlung i a thaba ngai ngai. Zingka din zong ai din man lo. Tu hi kan inn te ah zingrawl kan van ei ṭi hnu ah tu bantuk hin biaruahnak rawl ei zong tu hi din bak ai din man lo le tu hi biaruahnak kan van neih colh ṭhan hoi le si sunglawi tuk hringhran ko. Cucaah cun hika hin nan i ngaih kan i ngaih cio la ti kha zumhnak ka ngei le kan zate tun hmunkhat te ah Pathian bia hika hin kan i hrawm hna la ti kha hika hin ka van in sawm hna. Asine si si ahcun hi ka pa hi kei zong cu a min hi cu Laimi nih hin cun kan theih dih mi kha si ko caah khan asina belte a fale kong chungkhur khar kong hi tampi hi kan nih mino deuh hna lo bang nih hin cun kan van thei kho lo le thei cia mi tampi zong an va um ko bu ah tlawmpal tein vai. Tu hi khoika thlan nan um ma cun fa pa zeizah dah nan neih tu pa zeizah dah nan neih khoika dah khuan sak ma cu khawh cun zeidah an tuah cio hna zei rian dah an tuan hna timi te kha zaangfahnak tin pakhatnak te ah hin mah le mah theihternak van ti ko usih la te a thei lomi hna kan um sual ah khate kha zaangfahnak ten van kan tuah ta law tiah ka van in sawm ko. Oh, keimah kong theihternak ka neih hlan ah nihin hi a sunglawi khunmi ni a si tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Europe i ka rak luhnak dingah visa ka hmuhnak kong an theih le cangka Gospel Ministry International founder a simi Reverend Abraham Sang Nawl nih hin ca van ka kuat colh i Rom kal na na duh maw a van ka ti tik aw ka chun mang a si ka ti i anmah tawlrelnak in Rom khualipi hna ka va hmu i cu hnu ah cun anmah tawlrelnak ṭhiamṭhiam in Norway te hna ka va kal i hi thil hna hi anmah tawlrelnak a si. Nihin ni hi anmah an khuasaknak inn theng te ah keimah zong ka rak phan i Pathian sinin an hmuhmi thluachuahnak ti le rawl hna dawtnak siannak lungput he kan i hrawmmi hi a sunglawi ngaingaimi si ti kha a hmasa ah ka hun chim i an biahalmi kha ka van leh colh lai i Pathian nih thluachuah an kan pekmi tefa panga an si i atu hi an dihlak in Rangoon ah an um. Kei ka fale hi ramdang zong ah an kal lo pakhat hmanh kalnak kan neih lo bia zong cu si lo nain ramdang kalnak in ram chungah hin um si law kan ti khawh tawk Bawipa rian ṭuan usih ti kha ka rak tin zungzal mi a si. Ka fale panga lakah hin pali cu Bible degree zong an nei i a upa cem zong hi Pathian rian biatak te a ṭuantu Dr. Sui Lian Mang fapa upa cem Isakar he an um i fa pathum zong an nei cang. Le a van changtu nu belte hi tanghra on hnu ah kan inn pawng Hakha kan inn pawng te engineer kum khat a kai mat nain Kawl cozah nih Chin ne ai on minung pariat a thim mi lakah aa tel ve i Tuluk ram Nanjing khualipi ah kum thum engineer a kai i cuticun a rak kir hnu atu hi Rangoon ah Tuluk company ah rian a ṭuan. Cun a tang fapa pakhat te kan nei a lai a um i mah hihi tangriat a cawn lio in Pathian dawtnak a hngal i a cawnpi hawi siangngakchia i khamhnak kong a chimh tawn hna. Le tanghra on le cangka hin kan inn pawng senior kainak college ah na kai lai maw kan ti ka kai hrimhrim lai lo. Vawlei cungah hin zeihmanh ṭuan ka tim lo. Na keneh zulh lawnglawng hi ka duh. Amen. Bawipa rian ka ṭuan lai ti. E ṭha tuk ne kan ti Rangoon ah. Kan upa cem a va Dr. Sui Lian Mang te Bible sianginn nei min si cuka cun a kai i BTA on hnu ah MTA zong a ong i atu hi Bible sianginn ah Dr. Sui Lian Mang nih ka bawm ta rih seh law a ti i lecturer a ṭuan lio mi si. A tangah pa nu pahnih an um ṭhan i a hniang bik zong naite kha BTh degree a la i cun a u nu tu hi kum khat Tuluk holh a cawn hnu ah Bible sianginn a kai ve i kum vei tu hi damte kan um phan ahcun Bible degree a la ve lai i ka fale hi anmah le an ti khawh tawk cio in Bawipa rian ṭuan dih an i tim. Si reng a ma cu cu a si tak e a sunglawi tuk e ma cu atu bak lawng kei ka van theih ve mi si le a a sunglawi tuk um Laitlang lei ah khin pastor fa hi cun sual tuk ti si le zu a ding deuh mi po zalam tlang ah ai zu ai vua deuh mi po hi pastor fa an si ti si le ma cu cu zeitin thla vai ah pastor fa le evangelist fa pawl hi a sual deuh mi le zu a ding deuh mi le ai vua deuh mi paoh hi cu a anih fa kha si ko la ti kha si tawn le zeitin tla ma cu cu si a sunglawi tuk nang. Oh, ti e ma cu cu a sinak zawn hi Laitlang a upnak ko. Kan nung le khan kanmah dawn group ah hin ca ka post mi um i mah cu. te dah si tiah cun kanmah Dawn khuami ah hin Pathian dawtnak zong a hal i khamhnak thawngṭha a rak chim hmasa biktu lakah Reverend Thang Ve timi hi a um. Cucu a pension tiangin pastor rian a ṭuan i fapa panga hrawng an i nain pakhat hmanh nih a lam an zul lo. Cun kanmah khua ṭhiamṭhiam Reverend Tlir Hnin hi um i ani Thangzang a pastor ṭuan i fapa panga hrawng an i pakhat hmanh nih a pa kene an zul lo. Timi kha ka chim i FB ka ṭial kanmah dawn group a si ko i. Kanmah dawn ṭhiamṭhiam a simi Evangelist Sang Bel hi fapa panga nei i fanu pakhat he an dihlak in Pathian rian an ṭuan. Si. Mai khuaruahhar ngai ngai si tiah kan khuami kha ruah awk a tlakmi si. Pathian rian ṭuantu a simi an fale nih an pa kene an zulh lomi cu a sullam taktak cu ka pa ṭuanmi hi pehzulh awk a tlak lem lo an tinak si. A poi ngai in ka thei cu ca cun Bawipa rian ṭuantu kan si ahcun kan fale nih kan keneh an zulh awk bak a si. Kan keneh zul kho tiangin cawnpiak zong kan rian a si. Kan ṭhithuai bak ding a si ti kha kei ka tinhmi ka kawltung pakhat a si i chungkhar ah cu ka chim cemmi pakhat zong a si. Ah, zohchun tlak taktak chungkhar nan si. Ah, vai ah cun Pathian bia na dirkamh nihin ni tiang ah, Laimi phun miphun tampi lakah te Pathian biatak na kan chimh na kan cawnpiak lawng si loin innchungkhur khar nun hrimhrim in ah, fanu fapa tiang nun hrimhrim in zeitluk in dah Bawipa nih um, pennak ah an hruai hna timi na van ka chimh cu keimah zong thazaang ka la tuk hringhran. A hlei in atu hi ramdang ummi pawl hi cu atu hi kan lungre thei ve kan kan thin kan i dom ve. I hika hin cun khi lai lei bantukin zu le sa zeidang zeidang ah khin cun an tlu lo na te hin chawva a tluk hi fawi ngai ve hoi le hika ram thumnak le bang ah hin cun kan fale pawl hi siang nan van kai lan cawnnak van sang deuh an thlahlawh te zong cu van tam hika lei le pastor pawl hi vai pung chan in an kan pek hoi khi part time in an kan ti le 25% an kan ti chel 50% an kan ti le la kha thi tha khan kan pek ti lo tikah khan zumhnak ngai ngai i chungkhur khar van dir le van kal he van har pa le kan fale pawl hi nihin ni tiang hi Bible siang ka i duh mi bak an um lo i atu hi Denmark ram hi minung hi 1500 hrawnghrang kan um le 1500 hrawnghrang kan um. Kan nih hi kum 2004 ah khan kan phan le tu hi kum 20 le kum 22 kan um cang. Kum 23 kan lut le kum 23 kan luh chungah hin Laimi kan fale hi ahohmanh Bible siang kai ai tim mi an um rih lo. A duh zong an duh lo tu hi le amah belte tu cu tlawmpal te pahnih khat te hi nai hrawnghrang te hi biatak tein an thinlung ah Pathian rian ṭuan duh nei hna le minung pakhat te lawng Bible siang kai mi kan nei. Cucu dirhmun ah cun atu hi Denmark ah kan dir le makhakha zeidang si loin phundang si loin Pathian rianṭuantu hna van si kan fale kan kan i zulh duh lo hi cu vai ah cun ngaih ngaihchia ko la. Ngaihchia ko, ngaihchia ko. Asi asi sine sine kan i lawm tuk ne. Sine si si ahcun um vai ahcun Pathian bia lei tu ah van biahalnak lei tu ah khan van lut ko tu usih law nihin ni hi zultu hna an zeitindah Pathian rian an rak i thawk ma cun zeitindah kar an hlan ning a si, zei bantuk harnak dah an ton, zeitindah thawngṭha hi vawleipi ah hin an rak karhter, an luhpi timi he pehtlai in hika hin ka pa nih hin an kan chimhnak a si la le cu hlan te ah hika hin kanmah zong thawngṭha kan chimnak ah biahalnak tete van um pah tawnmi ma cu khawh cun a hlei in keimah zong nih tam deuh i van theih ka duhmi te hika hin kan van luh hlan te ah zultu hna an hrin ṭhan an rianṭuannak thawngṭha an karhternak te van luh hlan te ah hika hin zaangfahnak tein fiang deuh na van kan hrilhfiah kho hnga maw tiah hal ka van in duhmi te cu Johan dal 19 eh sorry Johan dal kulnak Johan dal kulnak caang 20 le caang hnih le lamkaltu dal khatnak zawn le dal hnihnak zawn te hi mihi zawn te hi van tlawmpal te van kan hrilhfiah le ti ka duh ngai gai ko. Zeicati si ah hika zawn ah Johan dal 20 caang 20 le caang hnihnak ah kan hmuhmi cu cu bia a chim dih in an cungah a thaw kha a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau co u tiah Thiang Thlarau co u tiah a ti hna. I mah hihi zawn te hi kan kan hmuhmi cu Jesuh Khrih kha a thi i a thawh ṭhan hnuah cungdot khan timi a zultu pawl hna kha inn khan i hrenh khan in an um lio ah khan Jesuh Khrih kha an sin i a rak lang kha si. An sin i a rak lang i cu ahcun a timi hna cu Thiang Thlarau kha co ko u tiah a tinak hna zawn kha a si. Le mi hi hi zawn ah hin Thiang Thlarau kha co ko u a ti hna. Asinain lamkaltu dal khat le dal hnihnak zawn ah hin Thiang Thlarau an conak kha kan hmuh hoi. I dal khatnak caang riatnak lebang ahcun zeitinthlah ti ṭhan ti si ahcun asinain nan cungah Thiang Thlarau a phak tikah thil ti khawhnak kha nan ngei lai i Jerusalem le Judea ram vialte le Samaria ram kip le vawlei hram deng tiang in biahngaltu nan si lai tiah a ti ti. Le macun a cung i kan van rel hlei palinak ah kan van rel si ahcun Jerusalem kha chuahtak lo ding le pa biakam kha hngak ding in nawl a pek hna. Cucu ka rak in chimh cangmi ka sinin nan theih cangmi kha a si ti kha a si. Le a rak chimh cangmi hna cu zeithlah a si ti si ahcun Thiang Thlarau kha a si ko. Thiang Thlarau kha rak hngak u ti kha a si le mihi zawn te hi zia Johan dal 20 ah hin Thiang Thlarau kha co ko u ti a ti hna le a thaw a chuah hnawh hna ti le Thiang Thlarau kha an co cang lo maw? Zei ruangah thla lamkaltu dal khat dal hnihnak ah hin Thiang Thlarau hi a hngahter ṭhan hna. Le mihi zawn te hi zaangfahnak tein ka pa lamkaltu hna an rianṭuannak chung pi kan van luh hlan ah khan na van kan thuk deuh na van kan hrilhfiah kho hnga maw tiah ka van in nawl ko. Thiang Thlarau rianṭuannak kong he pehtlai in cauk pakhat ka rak ṭial bal i Thiang Thlarau le a rianṭuannak timi cauk khi ka rak ṭial bal. Cuka zongah fiang tein ka ṭialmi cu Thiang Thlarau hi rianṭuan lo caan a nei lo. Genesis dal khat cang khat kan rel tik zongah khan fiang tein kan hmuhmi cu sernak kongah Thiang Thlarau nih ṭuanvo a rak laknak kong kha fel tein kan hmuh i cuka ah Baibal kan hmuh bantukin ka van rel hmanh lai i a ramthok ah Pathian nih van le vawlei hi a ser. Lei cu muisam ngei loin a lawng in a um. A thukmi ti kha muihnak nih a khuh i Pathian thlarau kha ti cungah aa chok. Kha sernak zongah Thiang Thlarau nih ṭuanvo a rak laknak kong kha fel tein kan hmuh i cuticun Biakam Hlun thluan hi kan zoh tikah Thiang Thlarau a cawlcanghnak kan hmuh lengmang i a hlei khun in prophet Ezekiel kan rel a si ahcun Pathian Thlarau kha ka chungah a lut i timi hi voi thum kan hmuh. Voikhat a lu ah khan a um thai lo, a chuak ṭhan i a hnu ah a lut ṭhan, a chuak ṭhan i a hnu a lut ṭhan i a chuak ṭhan. Cucaah cun Biakam Hlun ah hin Thiang Thlarau timi nih hin a herhnak zawn te ah rian a ṭuan i a ṭuan hngami rian a lim ahcun Thiang Thlarau nih hin a chuahtak tawn hna. Cucaah Biakam Hlun ahcun Thiang Thlarau hi pek si loin a hlanh i hlanh an si. Thil kan hlanhmi paoh cu mi nih kan thil an i hlan ahcun an kan pek tawn. An kan cu bantukin kannih zong nih mi thil kan hlan ahcun a herh kan hman dih hnu kan pek tawn hna. Cucaah Thiang Thlarau hi Pentecost ni hlan paohpaoh cu a hlanh in hlanhmi si pek a si bal lo. Cu kong cu Jesuh nih Johan dal sarih ah khan fel tein a rak chim i mah cu ka van rel ta hmanh lai i Thawngṭha Johan dal sarih ah khan cang 37 nak ah a sunglawimi tho ni a donghnak ah Jesuh cu a dir i a au a ti halmi paoh ka sinah ra sehlaw ding seh. Cathiang nih a chim bangin a ka zumtu paoh cu a chungah a nungmi ti kha a luang lai tiah a ti. Cucu amah a zumtu hna nih an co laimi thlarau kong a chimnak a si. Zeitintiah Jesuh kha thangṭhat a si rih lo caah Thiang Thlarau kha pek a si rih lo kha. Thiang Thlarau kha pek a si lo. A hlanh i hlanhmi si. Cu ruangah cun Jesuh a thawh ṭhan hnu i lamkaltu hna sinah a lang i Thiang Thlarau co u a timi zong kha permanent pek a si lo. An herhnak zawn te ṭih le thinphang um lio te ah bawmhnak a si i khakha pek a si lo. Cun Bible nih hin Thiang Thlarau ngei u a ti ah khan an ngei colh timi kha a chim hrimhrim lo. Cucaah cun kha a chim dih hnu ah khan van a kai lai te ah Thiang Thlarau rak hngak u kha atu cu hlanh si ti loin a pek i pek. Cucaah cun Pentecost ni ah Thiang Thlarau cu Jesuh nih bia kam bantuk a pek in a pek cang hna. Hlanh a si ti lo. Permanent. Cucaah Thiang Thlarau voikhat an co cang hnu hnu kha Thiang Thlarau chuak ti lo. An chungah zungzal in a hmun cang. Cu ruang Bible nih Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Thiang Thlarau kha mihter hlah u. a timi hi a chuah ti lo caah ngaihchiatter khawh a si, a rianṭuannak mihter khawh zong a si timi kha Baibal cathar ah kan hmuhmi a si. Cu ruangah cun Jesuh nih a thawh ṭhan kai Thiang Thlarau ngei u a ti ah khan an ngei colh ti kha ruah ding a si lo. An ngeih hmanh ah caan khat chung te ṭihphang ngai in um lio ve hnangamnak te kha si. Asinain kha zong kha permanent a si lo, pek a si rih lo. Cucaah cun pek timi taktak cu Pentecost ni kha Thiang Thlarau cu an sinah a pek in pek an si hlanh si ti lo pek an si. Atu tiang in Thiang Thlarau cu zumtu kan chungah a hmun. Khakha kan theihthiam a herh ngaingaimi Thiang Thlarau rianṭuannak kong a si. Siseh, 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 kan van kai lawm tuk, kan i lawm tuk cucu van fiang ngaingai ko. Vei hi te Thiang Thlarau toih timi le chungum thlarau timi, indwelling spirit timi le outpouring spirit timi hi zawn te hi te hi zawn te hi zeitin thla mi hi hi na outpouring spirit timi zong hi Thiang Thlarau Pentecost ni kha toih ti bak si cu mu. A biafang kha a biafang kha van rel man si law lamkaltu dal hnih cang 33 nak pahnihnak khan ka van rel lai. Kha Jesuh kha Pathian nih a thawhter i kan dihlak in cu kong a hngalhpitu kan si. Cucaah amah cu Pathian orhlei kut ah thangṭhat a si i pe dingin kammi Thiang Thlarau kha amah nih Pa sinin a hmuh. Atu i nan hmuh le nan theihmi hi amah nih a kan toih mi a si kha toih. Si. Pour timi mirang holh i outpouring timi cu a toih in toih hna. Cuticun kha a toihmi hna kha an chungah a lut colh i thlarau in an khat a tang a ti kha. Lenglei lawng si loin an chungah lut a thlarau in an khat i ti kan hmuh. Cucaah a rak toih i a toihmi kha lamkaltu 12 lawng si loin minung 120 chungah a lut cang. Kha indwelling spirit ah ai cang. Lenglei toihmi kha an chungah a lut i cucaah cun indwelling spirit ah khan ai cang colh. Cucaah cun a dang tein toih a si chungah ngei lo timi kha zeitik hmanh nih chim ding a si lo. Leng i a toih hnu ah pei an chungah a lut i outpouring kha indwelling ah ai can colh cu ti kha fel tein kha ni ah khan kan hmuh colhmi si. Siseh, siseh, a ṭha tuk. Cuti si ahcun atu ah tampi Pentecost lei in an tu bantuk i zei kan ti la Pathian rianṭuantu hna tampi nih an van chim tawnmi Thiang Thlarau nih Jesuh Khrih cu kan khamhtu le kan bawi ah kan co in Thiang Thlarau nih an kan um hnawh cang. Kan chungah Thiang Thlarau nih an kan umpi cang. Asinain belte Thiang Thlarau ṭhawnnak toih timi khi te zei khi thla khi toih timi khi le hi toih timi hi zei zawn te khi thla ai dannak a si maw ai khat ko thla a si lo thla a bia kan hman ning dah khi kan kan cawh moih deuh mi dah a si. Efesa dal kha caang 13 ah khan fiang tein kan hmuhmi cu kha kha kan Lai holh hi kan Lai Bible hi a ṭha ko nain a caan caan ah cun a grammar le ca a hman ning khi tlawmpal te a dan caah keimah nih ka ṭialmi kha ka van rel hmanh lai mu. Efesa dal kha caang 13 ah nan i hngatchanmi amah nannih zong biatak bia nan khamhnak thawngṭha bia kha nan theih i zumh zong nan zum hnu ah kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Jesuh hi khamtu le Bawipa mi nih a cohlan a zumh le cangka kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh mah hi Kawl Bible ah ṭazeih khat chin a ti lai i cuticun Mirang Bible ah cun seal with Holy Spirit a ti ko lai i cucaah hmelchunh bak a si. Cu cu Thiang Thlarau in khah zumtu ai thoknak a hram a si. Cucaah kha Thiang Thlarau nih hmel a chunh cang caah cu Thiang Thlarau nih cun cu zumtu cu a khuaruahnak siseh, a thinlung siseh, a kut le kai zeizong vial a uk dih tikah Thiang Thlarau na khat cang. Si. Kha. A dang tein Thiang Thlarau a rai a khahter a si lo. Si lo. A chungah a um cangmi nih khan a nun dihlak a uk ahcun Thiang Thlarau na khat. Cun Thiang Thlarau kan neih hnu zong ah hin Thiang Thlarau khat loin um khawh si. No. Kan pumsa duhnak nih a khuh i hakkauhnak te hna, duhfahnak te hna, le sualnak dangdang te hna nih khan kan chung ummi Thiang Thlarau kha kan pum dihlak uk kho loin a um ahcun Thiang Thlarau in kan khat lo. Cucaah Paul nih Efesa cakuat ah khan Thlarau in khat u. A tinak kha a dang tein Thiang Thlarau kha a ra i a khahter hna a si lo i an chung i a um cangmi Thiang Thlarau nih khan an nun pumpuluk kha uk seh ti kha Paul nih a chim duhmi Bible cawnpiaknak nih aa tinhmi taktak cu a si. Siseh, siseh, ka lawm tuk hringhran. Na van chim cuahmah ka thinlung ah a van ra ngaimi te cu zeithlah si ti si ahcun Thiang Thlarau chung kan chung Thiang Thlarau nih an kan um hnawh cang mi Thiang Thlarau nih a um hnawh cang mi Pathian biatak chungah a nung mi ka mitthlam ah khin lai lei khi a van cuang ngai le thawngṭha zong tampi a chim mi biatak tein khi hrin ṭhannak te ko si ṭhanghnak zong an nun hmang in a phur mi hna a caan ah khin zu le sa nan tlu hei ti ko usih mu an tlu le khi an tho kho ṭhan ti lo asilo sile phun vawlei vawlei chawva nun in an tlu an tho kho ṭhan ti lo hei ti ko usih law khi khin ha khi te khamnak an rak fiang taktak ma si hnga asilo ah dah zei ruangah thla an nunnak a liam tiang khi ti khin tho ti lo in hei ti ko usih law mu khi vawlei cung pum vawlei pum saduhnak ah a kal ṭhan mi pawl khi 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 pawl khi zeitindah kan zeitindah thlarau mit in kan zoh hna hnga an rak piangthar taktak lo ruangah maw a si hnga si ko ah dah an pianthar ko bu ah atu bantukin Satan nih vawlei zalo hoih in an nunnak ah a rak hrawhmi hna khi thla si hnga timi te kha zeica ti si ahcun ma cu cu bia cu zei ruangah dah ka van in hal duh ti si ahcun atu hi lai lei khi cu kan mitthlam ah hin kan kan nih khi cu a van cuang kho ti lo i hika a ram thumnak hrawnghrang hi kan thinlung kan mitthlam ah hin a van cuang mi a si caah hin Thiang Thlarau i ṭazai khat kan si cang ko ahcun kan khamhnak a tlau ti lo ahcun zeiti kan um paoh a poi lo timi mino hi tam ngai te kan nei. I zu zong khi thil ṭhalo hi ka hin cun kan fale cu zu ngaingai cu khi dingmi cu an va tlawm lai i thil ṭhalo tuah i ai lawm ngaimi hei te ko usiu nun thianhlim lo nak nun dawh lo dawh cah lo i um i ai lawm ngaimi pawl Pathian dawtnak le a thei ka thei tif mi fawn ka khamh le kai fiang a ti mi fawn khi lai lei ah cun atu bantukin a tlu mi hei ti bantuk hin ka van ta chun deuh tawn i mu khi khi pawl khi zeitindah khi an zumhnak kan khamhnak hi ai fiang mi le fiang lo mi an si kha zeitindah an nun i maw a langh lai a si do la anmah hrimhrim nih an nun an thinlung an nun ram zeitin thla cuai thla awk an van thiam hnga ma kha khate kha caan ah hin cun kan fale pawl van zoh ah hin tlawmpal te khi kan thinlung kan thling van za pah mi hi um tawn le ma khate kha tam deuh in ka pa na van kan hi kan biahalnak zong a van i tel lo na tin na van chim zong ka thinlung ah kan um ngai le a biapi ko rua tiah siseh kai lo. Saul Saul siangpahrang a sinak kha hlawt a si. Pathian nih David kha Saul aiawh i a rak thimnak ah khan Samuel nih khan Jesse fapa hna an rat tikah khan a fa upa khan rai a tungsa ngaimi a min tlor ngaimi a hmuh he mai pa si lai a ti. Asian Pathian nih kha kha si lo. Minung nih cun lenglei lawng nan zoh i Pathian nih cun chunglei a zoh tiah a rak ti mu. Cucaah cun minung nih hin hiti kan minung hawi kan tah tikah a ka hrin ṭhan a ti ṭung i ziah khi tin um ne ti hi minung nih hin kan i tah tawn. A hrin ṭhan taktak lo ma si hnga? Asiloah tu sim bantuk cun a hrin ṭhan ko nain a ka khamhnak a tlau ti lo tiah a duh paoh na nung ti maw si hnga zeitin a si hnga ti hi Laimi lakah in chim le ceih tampi um. Atu na halmi a hmaanmi si ko. Si. Asinain minung nih cun lenglei a lang kho lawng in kan tah i chunglei nun hi kan i hmuhpi taktak lo. Si. Cu ruangah cun khamhnak thawngṭha biatak an theih i an zumh hnuah Thiang Thlarau in hmelchunhmi zumtu cu A nunhlun sualnak i a va kir ṭhan hmanh ah khan Si. zeitik hmanh ah a chung nun ai nuam ti lo. Mu kan nih hmuhnak cun khi zu ding ṭhan eh sa i ṭhan eh kan ti ko cu khi a leng le kan hmuh khawh mi si cu. Asinain kan hmuh khawh lomi cu a chung nun ai nuam lai maw? Mu kha zeicah a chungah pei Thiang Thlarau um cu. Cu Thiang Thlarau nih cun kha vawlei cung a nunning hlun a kalmi kha an na tlakpi lai maw? Nai sai cu ruang Bible nih zeiti Thiang Thlarau kha ngaihchiater hlah u. Si. Kha Thiang Thlarau a chung ummi Thiang Thlarau kha ngaihchia cang. Kha kha minung nih kan hmu kho ti lo. Cu ruangah cun hi cakuat Johan hi khuaruahhar ngai simi pakhat cu kuat khatnak Johan dal hnih cang khatnak te kha. Van rel si law zeidah um ti ahcun Nau le hna sualnak nan tuahnak hnga lo hihi nan sinah ka ṭialmi si. Cun mi pakhatkhat nih sualnak a tuah ahcun a van ti ai. Kha sualnak nan tuahnak hnga lo hi cai ka ṭial. Zeicah Pathian fa nan si cang i sualnak cu nan tuah awk si ti lo. Asinain zeiruang ah mi pakhat khat nih sualnak a tuah ahcun a ti ne kan ti si ahcun zumtu hi aa ralrin lo cun sualnak a tuah khawh. Jesuh nih zeidah chim ti ahcun tluknak hi um lo kho a si lo. Asinain tluknak a umtertu cu ngaihchia va si dah a umtertu kha a umtertu cu Satan si khuachia a tlumi kha ngaihchia va si dah a ti lo. Tluknak a umtertu cu ruangah cun a hrin ṭhanmi zumtu hi a ralrin lo a si ahcun a nun hlun a kir kho. Si. Kha. Hi kan Bible ah mi pakhat nih sualnak a tuah zan ti ko hi te. Si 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 si. Asinain kha kan nih minung nih cun e ka hrin ṭhan a ti zo man khi a nun hlun a kir ṭhan khi. Kan ti colh. Kha lenglei kan tah. Kan hmuh khawhmi. Asinain a chung kan hmu kho ti lo. Khanu kha khapa kha a nunnak chunglei ah zeitluk in dah a lungre a theih lai i mu a tuahmi sualnak khan zeitluk in dah poi a ti lai. Kan hmu ti lo mah kha. Cucaah cun a fiangmi cu hika zawn ah kei cu ka sim tawnmi cu Bible nih hin Zumlotu cu vok ah tahchunh. Jesuh zong nih kan vok hmai ah lungvar va thla lo ti. Jesuh zultu Peter nih cun aa kholh ciami vok kha nawncek a kir ṭhan tiah a rak ṭial ṭhan i vok cu nawncek ah aa bual tawn i aa bual tikah a nuam a ti. Kha. Asinain zumtu cu tuu ah tahchunh si. Tuu cu zeitik hmanh ah nawncek ah ai bual bal lo. A kawl zong a kawl bal lo. Asinain kha tuu kha aa ralrin lo ahcun rawl a va kawlnak ah nawncek ah a tu kho. Nawncek kam i a ummi ram hna va ṭam lio ah aa ralrin lo cun nawncek le a nal fawn i a tlu kho. Oh, kha kha si. Asinain nawncek a tlumi tu cu vok bantukin nawncek kha a nuam a ti lo caah a thawh khawh caah a rannak thawh khawh lai. A thawh khawh lo hmanh ah mu a ke kiah cah si lai. A ke kha kiak lak ah nen a tho kho ti lai lo. Thaw a duh a tho kho ti lai lo. Cucaah cu a au lengmang ko la non chek an zeidah au hnawh a khal tu kha ra law ka bawm ti lai. Cucu tu nun a si. Cucaah zumtu hrin ṭhan taktak mi cu nawncek sualnak ah a tluk hmanh ah hin zeitik hmanh ah sualnak ah aa nuam ti lo. A chung nun kha siavang cang. Aw, ka tuah lo dingmi ka tuah ai ti aa Mah kha kha minung nih kan hmu kho ti lo. Kan tah kho ti lo. Cu ruang a lenglei a lang khomi lo hoi kan tah caan te kan palh tawn. Cu sa tlang ka khom tawn mi cu khamnak a tlau kho lo kan ti ahcun sual tuah duhnak kha an hman lai i te cheukhat nih cun sual lai sen ah an hman lai ti hna tiah a chim tu asinain ka chimmi cu vok cu nawncek ah i bual lo dingin na thlauh kho lo. Si. Zumlotu khamnak a co lomi cu sualnak tuah lo ding na thlauh ko lai lo. Von vok bantuk bak si. Asinain tu cu nawncek kha i bual dingin na fial kho lai lo. Si. Si tuk eh, si tuk eh. Vok a si lo tu pe si cu. Cu bantukin khamhnak a co i Thiang Thlarau hmelchunh cangmi Pathian fa cu sualnak tuah dingin na fial kho hlei lai lo. Si. Sual hi a poi lo ve, poi lo ve kan ti zongah a chungah sual a poi ning hngalhtertu Thiang Thlarau nei. Amen, amen. Cucu umtuning si. Cu ruangah cun khiti min minung mit kan hmuh ning lawng ah ka hrin ṭhan a ti ko nang khi sualnak ah tu cang khi an mai ko khi kan ti mi khi an chung lei nun kan hmu kho ti lo mu. A hrin ṭhan taktak mi cu zeitik hmanh ah sualnak an tuah zong an i nuam ti lo. Sual ah an i nuam ti lo. Kirnak caan rem an ngeih cang an kir bak lai. A si bak, si bak, si bak. Cucu anmah te an kir khawh lo hmanh ah tu cu nawncek lak a tlumi kha thawh a duh ko le tho kho lo. Cucaah bawmtu a herh. Aho nih a bawmh lai? A khaltu nih. Cucaah pasitor timi cu tukhal pe si cu. Si. A khaltu nih a va thawh ko lai. A si tuk eh. Amen. Amen. Kha kha pasita kan neihnak a chan zong an rian zong si ti kha kan hngalh. Amah tein a tho kho lomi kha an va thawh lai i a ke kiakmi zong an tuam an tuam lai dam ṭhan lai. Cucu thil umtu ning si. Bible cawnpiak ning si ti fiang le fel tein kan theih mi si. Siseh a fiang tuk hringhran a keimah zong ka ti ve mi cu vai ah Pathian dawtnak theih taktak ko ah khan cun vai ah sual ah cun kan i lawm kho bak ti lo. Khuaruahnak ṭhalo hmanh kan ruah sual hmanh ah khin dakaw kanmah le kanmah te kan lau cang cu ti thil dang tuah ke va um rih seh. Sina belte sual i i nomh peng ko ah khan cun an rak pian thar ning kha dik lo ti nak si ko le. Vok cu non cek ah khan ai nuam peng ko le cikhat te cu kan van ṭawl le kan van kholh le a van thiang mi te cu lo na ten non cek kha a va kal hnawh lengmang ko le si si hrim ko aya ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. Asine ahcun nihin cu atu a hlei in zultu hna kong an rianṭuannak macun Paul a hrin ṭhannak le a rianṭuannak le Europe ram thawngṭha a karhnak kong kha makha kha tampi hika hin ai ruah ding kan si le zeica ti si ahcun a van kan chimh hrawnghrang ah khan a a mak tuk khi a caan a caan rem tuk lio caan si le cucaah cun tam deuh theih kha kan duh ko tiah kan ti caah khan caan saupi kan kan la la tu hi i thawngṭha a chimmi ah hin zei kan ti la ka theih lomi a thawngṭha ka ngeihmi ah hin a chimmi pawl hin ka theih lomi rak tampi ve le nanmah zong nan si ve la tin ka zum la tu hi minung 538 nih minung 540 nih an kan zoh le tam ngai ngai hika a chung ummi cu minung panga kan si na tein a kan zoh tu hi minung 550 lei an panh tluahmah le kan i lawm taktak si. Hika han nu le pa hna hika han fanau hna nan kan ṭhutpi nan kan Pathian bia nan rak kan ngaihpi ca kan i lawm tuk le hinak tam chinchin in minung tampi nih Pathian bia hi an rak theih khawh ve nak hnga ding caah Pathian biathli tampi minung tampi sin i a phak khawh ve nak hnga ding caah khan a ṭhumi vialte nih khan na share rih lo si cun rak share ve rih la minung tampi nih van zoh tuan hing hna usih. Nihin cu minung a thong tal hi cu ṭhu tu usih la ṭha tuk hnga zeica ti si ahcun zeitindah zumtu hmasa hna nih Pathian rian an rak ṭuan le zei bantuk harnak dah an rak ton le zeitindah Europe ram in vawleipi ah hin thawngṭha an karhter timi hi nihin ni ah hin kan i ruah ding a si caah hin kan miphun nih theih kan herh ngaingai ko. A hlei in a ram thumnak a phanmi hna le bang hi cu vei ah cun khi zeitindah kanmah ca lawng a nung dingmi kan si ti lo, kanmah kan fale hna hmang in hi ram vawlei cung hmun zakip ah thawngṭha karhter ve ding hrimhrim hi kan thlacamnak zong si, nu le pa nih thla nan kan campiaknak zong si le zeitindah hika hin zumtu cio hna zong nih kan hmanthlak a simi a rak kan kan hmai ah a rak kal chung cangmi hna nun hoih in zeitindah kan nih zong nih hin kan kal ve lai, kan fale kan bawmh ve hna lai, kan nunnak zong hi kan rak i sersiam ve la timi hi hika hin kan sayapa nih a van kan tampi a van kan chimh lai le thinlung dihlak in lungtho thanuam taktak in ngai hna usih law van share cio rih hna usih. Minung zaruk kan pha dengmang cang, kan i lawm taktak si. Asine si ahcun pakhatnak ah hiti hin van si seh law Pentecost thiang thlarau an co hnu ah zultu pawl an rian ṭuannak ah khan van lut ko usih law keimah nih cun tampi ka holh ti lai lo, nangmah tu nih khan van chim thluahmah law Paul a hrin ṭhannak le a rian ṭuannak makha kha le lamkaltu dal 16 chungah kan hmuhmi Europe ram in thawngṭha a luhnak le macun vawleipi i a van karhnak kha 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 zawn te kha zaangfahnak tein van kan chim law ma cuti cun nangmah tu deuh ah khan caan ka van in pek ko cang la. Oh si si, kai lawm tuk le. Nihin hi lunglawm awk ngai si tiah ka ruahmi pakhat cu atu i kan ngaihmi kha Europe ram i thawngṭha a rak luh hmasat bik i lamkaltu dal 16 ah hin a um i. Cucaah cun Pathian zaangfahnak thawngin cauk hi 54 ka ṭialmi chungah hin Genesis dal thum timi hi ka ṭial hmasa cemi. Cu hnu ah cun Johan dal thum timi hi ka ṭial ṭhan i a pathumnak ah hin lamkaltu dal 16 timi ka ṭial ṭhan i. Si. Zei ruangah dah Bible chungah hi pathum thengte hi cauk ah ka ṭial tiah cun a hram deuh in van chim ning law. Si. Bible hi Pathian zaangfahnak in ka rel ve lengmang i cuka ka hmuhmi pakhat cu Bible dihlak ah hin biahalnak hi 3294 a um. Le a rak tam ngaingai biahalnak. 3300 dengmang si ko cu taruk te khin Si si si. tling lo e. Si. Cu thongthum le zathum dengmang biahalnak a ummi ah hin a biapi khun ko tiah ka thimmi pathum a si. Mi midang thimmi ka rin hrimhrim lo, keimah tein ka thim i pakhatnak cu Genesis dal thum cang kua ah Pathian nih Adam sinah bia halmi kha, Adam, khuazei dah na um? A pahnihnak i ka thimmi cu Thawngṭha Johan dal thum cang kua ah Nikodemu nih Jesuh sinah cucu zeitindah a si khawh lai ti. A pathumnak cu lamkaltu dal 16 cang 30nak ah Filipi khua thonginn bawipa nih Pathian sal Paul le Silas sinah khammi si dingin zeidah ka tuah lai tiah rak halmi kha. Hi pathum hi biapi tak tak a ruah. Zeicahtiah Genesis dal thum kan cawn lo ruangah Laimi lakah Pathian rianṭuantu lakin Adam te nupa hi hell an tla lai tiah a chimmi zong an rak um bal cu. Aw, cu ngai fah fah cu ka ti. Genesis dal thum an cawng lo mu ka ti. Cun a pahnihnak Johan dal thum Jesuh le Nikodemu an i hawikomhnak in Nikodemu nih a rak halmi hi cucu zeitin a si khawh lai a timi kha cucu timi kha thlarau in hrin ṭhan na timi cu zeitin a si khawh lai? Cucaah a sining taktak ahcun Mirang holh in kan chimh cun how to be born again. Zeitin dah ka hrin ṭhan lai tinak bak si. Cucaah Johan dal thum hi Laimi nih kan cawng lo mu ti ka hngalh tikah crusade nak zongah ka rak hman balmi si. Oh. Le a pathumnak lamkaltu dal 16 hi crusade nak zong an hmun thum ah ka hman i zan sarih bak lamkaltu dal 16 hi ka chim i. Cun cauk ah ka ṭial lo hau ka ti, atu hi cauk ah ka ṭial i. Lamkaltu dal 16 timi si. Cucaah cun nihin hi a sunglawi ngaimi caan ah a hleikhun in ka ruah i hika Gospel Ministry International hna tawlrelnak in hi kong ka chim khawhmi le mi tampi nih nan rak ngaihmi hi a sunglawi ngaimi si. Lamkaltu dal 16 ah hin chinchiah awk a tlak bakmi thil panga a um i Cuka a pakhatnak cu Europe continent ah thawngṭha bia a luh a voikhatnak. Mah kha kha si ti kha philh lo ah a ṭha ngaingai. Zeicahtiah cun lamkaltu dal 16 hi ṭha tein van zoh ta hmanh a si law cang khatnak kan van rel lai i Derbe le Lastra ah an kal i zohhmanh, cuka ah zultu pakhat a min Timote kha a um. Amah cu Judah zumtu nu pakhat fapa a si i a pa tu cu Greek mi a si. Amah cu Lastra le Ikonium mi hna nih an thangṭhat ngaingaimi a si. Paul nih an a sin i kal ve dingah a duh i cuka hrawng Judah mi hna ralven ruangah a cuarpar kha a tanter. Zeicahtiah a pa Greek mi a si ti kha an hngalh. Mah hihi Antiok khua i Khrihfabu nih Paul le a hawile thawngṭha bia chim ding i an thlah a voi hnihnak. Bible map ah khin nan hmuh ahcun first missionary journey an ti lai i second missionary journey an ti lai i mah kha a voi hnihnak bak Antioch khua i Khrihfabu nih thawngṭha bia chim dingin Paul le hawile an thlahnak si. Cu a voi hnihnak an thlah ahcun hika ah hin kan hmuh bantukin an thlahmi cu Paul le Silas an si. A voi khatnak ah khan Paul le Barabbas an si. Mu. Paul le Barabbas an si i Marka kha an i ṭhit. Asinain Marka nih lamcan ceu in a kir tak hna. Cuticun a voi hnihnak hi thla an van tim ah khan khuaruahhar ngaimi cu ka van rel ta hmanh lai, a cunglei te kha dal hlei nga kha ka van rel hmanh lai mu. Ca 36 ah ni ni zeimawzat hnu ah Paul nih Barnabas sinah atu ah kal ṭhan u sih law Bawipa bia kha kan chimnak khua kip ah unau hna kha ve vat pah in Zeitin dah an um ti kha zoh usih tiah a ti. Cuticun Barnabas nih Johan Marka timi kha an sinah hruai a tim peng. Asinain Paul nih Pamfilia in anmah a tluntak hna i an rianṭuannak ah a rak zulh hna lo ruangah i kalpi kha a duh ti lo. Fak nawn in an i al hnu ah an i ṭhen. Pathian rianṭuantu an i ṭhen cu mu. A voi khatnak ah hmun khat te a kalbi kha atu cu an i ṭhen cang. I khuaruahar si. Barnabas nih Marka kha a kalpi Cyprus tikulh lei ah tilawng in an kal. Asinain Paul nih Silas kha aa thim i unau hna nih Bawipa zaangfahnak ah an chanh hna hnuah an chuak kha zoh hmanh u. Pathian rianṭuan an i ṭhen bak kha lamkaltu na hleruk ka ṭial na ka ṭial si mu. Zei ruang an i ṭhen? Marka kha Barabbas tupa si cu. A farnu fa si cu. Farfa rak si ti. A farfa bak rak si. Cuticun a voi khatnak khual an tlawn ah khan a ram thok ah Barabbas le Paul ti si. An va kal i tikulh pakhat ah phung an chim tikah Barnabas nakin Paul kha Pathian nih a hman deuh tikah cun a tang ah zeidah kan ti ti cun Barnabas le Paul timi kha Paul le Barnabas ah a thleng. Si. Cu tikah cun Marka nih khan a pupa kha hruaitu si ti loin hruaimi ah ai cang a lung a fak tuk i a rak kal tak hna. Thisa a lut. Nihin kan Khrihfabu ah hin zoh peng le tlang thisa a lut. Hruaitu kan i thimnak ah nanganzi kan tuai peng le tlang ah kan nung le America CBC an i thimmi nak zeitluk in dah an mualpho. Bu thi le sa cu ca sin hi Bible ah hin thisa ruangah mu Pathian riantuan an rak i ṭhen. Cuticun Paul le Silas tu cu an kal i lampi ah atu ah kan rel bantukin kha mi pakhat an van char i Timote kha pathum an si cang. Kha kha an kal. Le cuticun hi cang linak ka van rel lai. An kalnak khua kip ah Jerusalem a ummi lamkaltu le upa hna ceihmi bia kha zul dingin an chimh hna. Cuticun kawhhran kha zumhnak ah an fek chinchin i nifa tein an karh chin lengmang. Caang ruknak i chinchiah awk tlak. Thiang Thlarau nih Asia ram ah phungchim kha a onh hna lo ruangah Phrygia le Galatia ram tu kha an tlawng kha. Thiang Thlarau nih onh lomi a nei. Asia kal hlo. Thiang Thlarau cu mi mi a si minung person a si. Cusa bia chim kho timi fil ding kan theih a hau ngaingai. Cuticun Asia ram ah phungchim kha on hna lo tikah Frisia le Galatia ram tu kha an tlawng i Misia ram an phak hnu ah Bithinia ah luh an i tim. Asinain Thlarau nih luh a on hna lo. A mak tuk ning cu. Thiang Thlarau nih hin mu lam ah kan on lonak hmun hai um ve cu. Zeicahtiah khatlei ah lam a phihnak chan kha lam a onhmi ah khan kal hna seh ti a rak duh ca si. Kha kha a biapi tak tak si. A tang ka van rel lai maw? Cuticun Misia ram kha an kaltak i Troas ah an phan. Mai Troas khua hi Europe le Asia a ṭhentu rili kam bak a ummi Asia ram lei kam ah a ummi Troas si. Mai chin siok a tlak tak tak mi si. A Bible ram han ram han thlak nak mu. Van zo lo nan fiang chin chin lai. Europe le Asia a ṭhentu rili kam i Troas khua a rak ummi ah Paul kha phan cang i cu tikah Paul cu a khuaruahhar cang. Aw, Asia ram phungchim kha Thiang Thlarau nih a ka onh lo. Bithinia ka lan lai ka ti le a ka on ti lo. Khuazei ah dah Thiang Thlarau nih hin phungchim hi a ka duh hnga? Khuazei kal dah a ka a timhmi si hnga? Khuaruahhar in Paul kha um cang. Cuka ah cun khuaruahhar cemi cu cang kuan ah zan ah Paul nih langhnak kha a hmuh i Macedonia ram in mi pakhat kha a dir i Macedonia ram ah ra law kan bawm tiah a nawl. Awlok chung in khuazei le dah ka kal lai, khuazei le dah thawngṭha ka chim lai tiah hngalh lo lio ah Pathian nih vision a hmuhter i cuka Macedonia mi pakhat a dir. Ah, kha ra law kan bawm. Macedonia ram ah ra kha Macedonia cu khuazei um Europe ah kha Europe mi pa nih kha Asia Pathian nih thawngṭha sim an an on ti lo kha Cucaah kanmah Europe ah hin ra ko cang ti kawhnak sawmnak kha a van theih tikah a tanglei ka van rel hman lai mu. Cu bangin langhnak kha a hmuh hnu ah Macedonia ram ah kal dingin kan i tim colh. An sinah thawngṭha bia chim dingin Pathian nih a kan kawh ti kha kan hngalh. A va ṭha hringhran lah ti. Cucaah cun kha Europe ah lam Pathian nih a onh hna. Asia ah a onh hna lo i Thiang Thlarau nih lam a phikanh hna i atu cu Europe lei ah Pathian nih lam a onh i cuka ah cun Paul le hawile cu an kal i cucaah cun hi lamkaltu dal 16 hi chinchiah awk a tlakmi cu Europe continent ah thawngṭha bia chimtu pawl le hawile an luh a voi khatnak a si. Mah kong hi ka rak chim lengmang i atu hi Pathian nih khuaruahhar in lam a ka on piak ve i mu. Europe ah a voi khatnak ka lut ve. Cucaah Europe ram ah Paul le hawi an luh voi khatnak kong ka rak chim lengmang mi kei zong a voi khatnak Europe ram i ka rak luhmi cu ah sullam a ngei khun ka ti. Cucaah cun hika ah chim cang kha. Gospel Ministry International pawl nih hin ka chunmang a rak simi Rome khualipi hna Paul thlan bak hna ka va hmuh i ka khuk bilin Paul thlan ah thla ka cammi hna ka ruah tikah mu. Oh, lamkaltu dal 16 ka rak chim lengmang mi Europe ram ah thawngṭha luh voi khatnak Paul le hawi le luh voi khatnak ka timi ah kei zong hi a voi khatnak kum 75 ka si ni bak a si fawn cu mu. Ka birthday ni bak ah ka lut fawn. Le cu cha cun sullam hi a nei khun e ka ti. Ah, tiah Laimi lakah Rome a kalmi cu tampi an um ko cu. America zong an rai tampi an kal ti ka theih ko. Atu i Europe ummi zong hi mi tampi Rome an kal ko cu. Asinain mu kei ka kal cu sullam a nei khun. Amen. Mu a phun ai nang tuk i ka rak chim lengmang mi kha atu cu a taktak in ka ton ka hmuh tikah hin a hleikhun ka khuaruahhar i kha zei khom an selaw lamkaltu dal 16 cu a voi khatnak thawngṭha bia chimtu pawl le a hawile an luh a voi khatnak si kha. A pahnihnak ah chinchiah awk a tlakmi cu zeidah si tiah cun vawleicung minung kan tuanbia lakah ai dawh bik mi tuanbia Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha a aupitu hna an tuanbia a ṭial cuahmahtu sibawipa Luka hi a ṭial cuahmahmi a tuanbia a luh voikhatnak si. Mah hihi mi tampi nih an thei men lai lo, khuaruahhar si mu. Hihi sianchiah awk a tlak cu. Atu ka relmi kha ṭha tein zoh hmanh u law. Ka van rel ṭhan hmanh lai mu. Cang hlei cang hlei cang li nak tein ka van rel ko lai. An kalnak khua ke pa Jerusalem a ummi hna lamkaltu upa hna ceihmi kha zul ding in an chimh hna. An an cuticun kawhhran kha zumhnak ah an feh fek chinchin i nifate in an kal chin lengmang. Thiang Thlarau nih Asia ram phungchim kha a onh hna lo ruangah Phrygia le Galatia ram tu kha an tlawng. Misia ram an phak hnuah hi an lengmang sela hi mu Bithynia ah luh an i tim. Asinain Thlarau nih a onh hna lo. Cuticun Misia ram kha an kal tak i Troas ah an phan. Si. Sibawipa Luka nih cun Jesuh kong a ṭial hnuah Jesuh lamkaltu na tuanbia hi ka ṭial lo a si kho lo tiah a ṭial cuahmah i cu a ṭialmi a tuanbia ahcun Maithros khua bak ah in a va phak hna. Oh. Paul nih Luka nih Si tak si tak. Cu hlan paoh cu an nun a dawi thluah mah le an kalnak paoh ah khan an kong kha a hal a ṭial thluahmah i atu cu Thos khua in a phak hna i a va phak hna Paul le hawi kha. Cu tikah cun Bible ah cun um lo nain Luka nih hin Paul Thos khua phak tikah ai kan phak ai. Zohhmanh hi Na thuan bia vialte ka rak ṭial mi na hmu maw? Si. Na lung nai thlennak vialte le mu. Zohhmanh a voi khatnak Antiok nih phungchim an in thlahnak kong vialte ka ṭial mi na hmu maw? A van rel te aw si maw? Zohhmanh atu cu a voi hnihnak ah Syria ram Antiok nih phungchim an in thlah i Asia ram a kal na ti mi na duh Thiang Thlarau nih an on lo Bithynia lan na ti Thiang Thlarau nih on lo i atu khuaruahhar in Troas na um lio bak ah kan phak hi. Zei ruang ah dah Asia ram le Bithynia ram ah thawngṭha chim hi Pathian an on lo na thei maw? Si. A chan cu mu. Si. Macedonia ah ra seh ti Pathian nan duh caah si. Si. Cucaah Macedonia ah ra law kan bawm. Si. Hika mu kan rel mi hi ka van rel ṭhan lai bu. Zan ah Paul nih langhnak kha a hmuh. Macedonia ram in mi pakhat kha dir. Hika ah mi pakhat a timi hi sibawipa Luka hi si cu. Oh. Mi tampi nan thei lai lo. Aa thupmi thil si. Mi pakhat kha a dir i timi. Oh, mi pakhat a timi hi tuan biadawh ṭialtu sibawipa Luka bak hi si. Midang si lo. Zeicah a tang kan rel lai mu. Macedonia ram ah ra law kan bawm tiah nawl. Cu bangin langhnak kha a hmuh hnu ah Macedonia ah kal, kal dingin kan i tim kan kha an i tim a ti ti lo. Kan i tim. Amah ai tel cang. A si tuk, a si tuk. A ruang hmanh kan thei ṭung lo. Bible sianginn kan rak cawn lio zong maw. British nu nih a kan cawnpiak i Biakam Thar i PhD a lutmi a hmumi nu nih a kan cawnpiak i kha thaizing ah hin Luka sorry lamkal le kan cawn cang lai. Ṭha tein va rel u. Theihtlei biafang a um a ti cu. Kan rel kan rel i a thaizing class ah kan kal i nan rel maw te rel. Theihtlei biafang zei dah um? Kan thei lo. Thei lo. Kan van cawng ta taktak ziah nan thei lo. Hi zo manu. Lamkaltu dal hlei ruk a cunglei te kha rel law. Mirang hmul ah they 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 go they want they preach they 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 ti te. Atu chang hra bak a zei si they timi kha ai thleng i zei we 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 a ti cang ai ti. Si. Oh kan lau a rak si tak hi. An timi kha pe kan ai thleng cu. Si. Kha cafang pakhat te ai rak chap. Ke ai rak chap. Ke a um lo ahcun an. Ke ai chap tikah kan. Tuan biadawh ṭialtu pa Luka hi a ṭial cuahmah mi tuanbia ah amah ai tel ve ai tel voi khatnak bak si. Cucaah lamkaltu dal hle ruk hi si mu. Rel sawsawh i rak rel ding a rak si hrim. Cawn a rak ṭha tuk mi cawn awk a rak tlak bak mi si kha. Cucu pahnihnak si lo. A pathumnak ah cun zeidah si ti ahcun cuticun an va kal i kha a tanglei kan rel thluahmah i kan hmuh kha mu. Cucaah Troas in tilawng in kan chuak kha zei ruangah ti ahcun Europe le Asia karlak i rili kha tilawng nan kal hau. Troas cu tilawng dinhnak bak si. Tilawng nan kal colh. Kha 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 a chim mi si. Ding te cemetery ah kan phan i kha kan a ti cang hi mu ei zo man u an phan i ti lo hi a thaizing ah Neapolis ah kan phan kha kan a ti ṭhan i amah ai tel cang cuka i Philippi kha kan phan kan a si cang kha cucu Macedonia peng ah a biapi bik mi khua si Rom miphun hna tlak mi si cuka ah ni tam nawn kan caam kha Philippi ah ṭha tein ruat mu cucaah cun Europe continent ah thawngṭha bia chimtu Paul le cu tuan biadawh a ṭialtu pa Luka cu hmunkhat te Europe thawngṭha bia chim ding an phan ah. Cuka zeidah kan hmuh tang lek van rel thluahmah lai mu. Sabbath ni ah hau leng ah a um i tiva thlacamnak an hmuh an hman tawnmi ah khan kan kal kha kan cuka ah kan ṭhu i a rami nu hna sinah bia kha kan chim. Cuticun nu pakhat a min Lydia a simi nih kan bia kha a ngai. Amah cu maimu puan senduk zuartu a si i Thiatira khuami Pathian a bia nu tu a biatu nu a si. Paul nih a chimmi bia kha ṭha te ngai dingin Bawipa nih a lungthin kha a on piak. Si. Pathian bia kan theih khawhnak ah hin bawmh kan herh cu mu kan lungthin nai on piak kan herh cu. Cucaah kei cu thla ka cam zungzal. Thawngṭha ka sim hlan aw Thiang Thlarau na bia ngaitu na thinlung hi nangmah nih ong. Amen. Thiang Thlarau nih kan lungthin on lo ahcun mu Pathian bia kan thei kho taktak lo. Kha a tangle kan van rel hluan izin a si. Amah le a chungkhar nih baptisma an in dih in Bawipa caah zumhtlak ah nan ka ruah a si ahcun ka inn ah ka rak ka tlung u tiah a kan ti i a inn ah kan tlung. A pathumnak a chinchiah tlak cu Europe ram i thawngṭha a rak luh lio ah zumtu hmaisa bik thawngṭha cohlang hmaisa tuk mi cu a min a chim i Lydia. Amen, amen. Amah hi Thiatira khuami a si te. Thiatira cu Asia ram a ummi a si. Si. Zia Asia ram a Thiatira khua um dan hi Europe la zeiruang rak pem. A rum tuk caah a si. Philh hrim a rum ruangah a si. Zeitin a rum ti kan thei. A rianṭuanmi hi ka Bible a chim kha maimaw puan a zuartu si. Maimaw puan hi mu siangpahrang inn chungkhar, mirum chungkhar lawnglawng an hruk khawh. Royal family an timi hna i an i hrukmi si. Cucaah khatluk a man a fakmi maimaw puan a zuar khotu nu hi mirum bak rak si. Cucaah cun a lung ai thlen le cangka a kaan a chuakmi bia zeitluk in dah dawh. Bawipa zumtu taktak in an ka ruah cun ka inn ah rak tlung u ti ko hna cu teh. Pathian dawtnak kan hngalh le cangka hin mu kan ngeihmi thil vialte Pathian ta si ti hngalh hram kan thok. Si. Cucaah Pathian ram kaunak caah sian lomi kan nei ti lo. Cucaah hrin ṭhanmi nun a um tawn. Hi nu hi a hrin ṭhan le cangka Pathian rianṭuantu minung pali kha Paul, Sila, Timote, Luka an pali kha ka inn ah rak ka tlung u. Amen. Sawm hna cu. Amen. A sullam cu Pathian nih ka pekmi thluachuah rak i hrawm u. Asia hi hna pali tlun in nan nei lo maw? Nan ti men na nei hlah ee. Zumtu pakhat hmanh um rih lo si khoi nan tlun lai. Si. Asia khoi nan um hnga? Nan mitthlam nan soi ko maw? Paul kha zei rian dah ṭuan a thiam kan ti cun puan inn tuah thiam timi kha Bible a sim kha mu. Puan inn tuah thiam tuk ca Paul kha lamkam ah puan inn a ser i cuka cun Pathian mi hna cun um. Cucu Lydia a lung a thlen le cangka a hrin ṭhan le cangka ai kei na rak ka tlung u. Lamkam meme nih puan inn tang i um ding nan si lo ve. Nan pam hai tuk. Pathian mi rau kei dah rak ka tlung a rak sawm hna i cu hnu hmanh ah cun mu mah hi Lydia inn hi Philippi khua i Khrihfabu pumhnak an hman i cu ruangah cun Paul kha Philippi khua in a chuah i Europe ram a ṭol lio ah mah hi Lydia inn ai pummi hin a hnu in chaw le van an dawi cia mami cu ruangah cun Philippi cakuat kha ka rel ta lai mu fiang te kha le ṭha Philippi dal li cang hlei nga nak Philippi mi hna nan sinah thawngṭha bia a phak i Macedonia ram in ka chuah ah khan nanmah dah ti lo kawhhran dang pakhat hmanh nih thilpek le hmuhnak kongah an ka bawm lo ti kha nan hngalh. Zeitintiah Thessalonika khua ka um lio ah khan ka chambaunak tlinter dingin voikhat lawng hmanh si loin voihnih tiang bawmhnak kha nan ka kuat. Nan rak kuat zohman u. Si. Lydia hi a lungai thlen bakin a rumnak vialte hi thawngṭha karhnak ah a rak hman. Cu ruangah ka ti tawnmi bia pak ka chim lai mu. Europe hi zei ruangah dah Mirang nih the first civilization an ti. Vawleicung minung vialte lak a ṭhancho hmasat biknak ram zei ruang an ti. Si. A chan le a ruang tampi lakah pakhat cu Europe ram i thawngṭha rak luh lio i a cohlang i a zumtu nu kha a rumnak vialte thawngṭha karhnak rak hman caah kan Lai phungthluk bia zeidah um kha mi pakhat thawng sa pakhat thawng kan ti si te. Hi Lydia ruangah hin Europe ram pumpi nih lei thluachuah an hmuh. Chinchiah awk a tlak bak mi si. Kha cucu chinchiah ding ah a pathumnak cu si. A palinak cu zeidah si tiah Lydia inn kha center ah an van lak i thawngṭha bia chim ding i thlacam ding an kal lio ah khan salngaknu pakhat nih a rak ton hna. Khi tang kan rel kha. Ton sawsawh si lo amah nih cun a kan zulh a ti bak cu te. Kha. Zulh sawsawh hmanh si lo mu. Zeidah si a tang le a chimmi cu khuaruahhar ngaingai si. Ka van rel lai mu. Caang hlei sarihnak. Cu ngaknu nih cun Paul le kannih kha a kan zulh i hi khamhnak kong an a kan chimtu hna hi cungnung bik Pathian sal an si tiah a au tawn. Khuaruahhar bak si. Paul le a hawile kha a bawmh bak hna. Mi zapi sin kan au hna i kha hi khamhnak kong kan chimtu hi cungnung bik Pathian sal an si hi. An bia ngai u. Sal ngaknu khuachia pehtlai mi nu kha zapi kha phungchim ngai sawm na kuna Pathian ngai. Hakha ṭhangnak a rak tun lio ah hin 2004 nak ah mu zan 200 le zan 90 le zan 4 kan i pum i Pastor le Khrihfa upa cheukhat hi an khuaruahhar tuk cang an vansang tuk. Zeicahtiah zarhpi zing an inn ah an biakinn an pum duh ti lo i ṭhatnak lawnglawng an rat tikah an thawhlawm a tla thluahmah zor thluahmah zor thluahmah an van a sang tuk. Pastor le Khrihfa upa cheukhat cu an member in an leng ciammam ṭhangnak in i pum ti lo i pum ti lo law tiah pum kan thlauh hna cu khakhan ka chim. Ka chimmi cu Europe ram i thawngṭha luh lio ah mi zapi thawngṭha ngai ding a sawmtu cu khuachia he a pehtlai mi nu ka si. Laitlang ah thawngṭha bia ngai ding a thlauhtu cu pastor an si. Cucaah cun Laitlang pastor nak Europe ah khuachia hi a ṭha deuh. Ṭha deuh. Anih nih cun thawngṭha ngai ding pei mi zapi sawm hna cu. Ti Europe ram cu an khuachia zong khuachia si lo khuaṭha khuaṭha si ka ti na. Tiang tiang han ka rak ci ba ka ṭhang nak lio mu. Cu rang hon chin cheu rak tlak ngai cu ti cun mai khuachia nu a au lengmang tik a tang ah Paul nih kan zoh tikah Paul nih khan a ing a puang i Jesuh min ah chung i khuachia kha a ṭhawl le chuak. Khuaruahhar simi cu anmah bawmtu si nain khuachia bawmh kha Paul nih a duh hrim. Anmah ralchanhtu si lo cu. Anmah bawmtu si nain a sung khuachia kha ṭhawl ṭhiamṭhiam ko. Paul he zeitik hmanh kan tluk kho lo ti. Kan nih cu si si lo mu. Kha khuachi nih a chung khuasia kha zei ṭhawl nem mam e phungchim ah pe mi zapi a un ai kan ti lai tha kan pek lai cu. Ani sa duh hrimhrim lo. Ṭhawl tikah a bawi le nih khan a ṭhawl bak ah zei thil lah cang ti ahcun an phaisa hmuhnak hram a dong ti an hngalh tikah Paul le Silas cu an tlaih ciammam i kha an tlaih i market hmun an hruai hna i fak taktak in tu te nawl an pek hna i an angkem pen tukter hna. Ruat hmanh u mu. A ṭha bikmi thil an tuah nain a chia kha bik thil in an lehrulh hna. Cu thil cu a rak phan cu. A chung i khuachia an ṭhawlmi kha kha sal ngaknu a ngeitu hna nih ee cungai kan i lawmh cu ti Paul le hawi kha rawl ei hmanh auh ding si cu mu. A sin an thin a hung tuk i a chia kha taktak mi thil an tuah i cuticun thong ah an thlak hna i thong sawsawh hmanh si loin thonginn ah chung sir an chiah hna i an ke a rit taktak mi hreng an khenh ti kha Bible ah kan hmu i cuka zan ṭim ah Paul le Silas cu hla an sa i thla an cam. Bible nih a chimnak cu thongtla nih an rak ngaih hna ti. Asinain Paul le Silas thlacam le hlasak kha thongtla lawng nih an ngai lo i le le van sertu Pathian nih a rak ngaih. Amen. Amen. Cucaah cun Pathian nih zeidah a tuah ti kha tangah kan rel kan hmu i zeidah si. Khi 25 zan ṭim ah Paul le Silas cu Pathian sinah thla an cam i hla an sa i thongtla hna nih cucu an rak ngaih. Ruahlo piah li fak pi in aa hnin i thonginn hram vialte kha aa hnin dih. Innka vialte kha aa ong dih i mikip khihmi cikcin kha a poih dih. Mah hi li hnin hi a si tawnmi thil, a si lengmangmi thil a simi a si lo. Pathian nih special a thlahmi si. Kha. Cucaah rian pathum a ṭuan. Pakhatnak ah thawnginn hram vialte all the foundation of the prison a dihlak na hnin dih nganhmi a nei lo. Pahnihnak ah innka vialte all the door kha ai ong dih. Si. Cu hnu ahcun cikcin vialte kha tla dih. Cucaah lihnin sawsawh a si lo. Pathian nih a fialmi lihnin si. Cucaah chinchiah awk a tlak bakmi a palinak zeidah a si ti ahcun khaka zawn ah khan Bible kan cawnnak ah ka hal tawn hna i innka hi thil pahnih ruangah ai ong tawn ti cu kan thei. Inn chung i kan um ahcun leng chuah kan timh tik innka kan on i kan chuak. Leng kan chuah lai innka cu kan hren i kan rak luh lai ah innka kha kan on ṭhan. Innka hi pahnih ruang on a si. Chuah lai ah kan on i luh lai ah kan on. Luhnak le chuahnak ah innka cu on a si tawn i. Asile hi Filipi khua i thonginn ka vialte ai ongmi hi luhnak maw singa chuahnak tiah ka hal hna i rang em em in chuahnak tiah Laimi nih an ka leh tawn. Oh, khua nan ruah lo bia si ee ka ti. A tang ka van rel hnawh hna i i thonginn bawipa zong nih khan mu. Thonginn changtu kha aa hngilhnak in aa hlau i thonginn ka a ong dihmi kha a hmuh tikah thongtla an zam dih cang tiah ruah i a vainam aa zuh i amah le amah kha thah tim. Kha thong bawipa zong nih chuahnak a rak ruah hi. Cucaah chuahnak nan timi hi bawmtu nan nei ṭhohkhantu thonginn bawipa si ka ti hna i asinain ruat u. Vawlei cungah voi khat hmanh a rak um bal lo i khari khan nihin ni tiang voi khat hmanh um bal lo i hmai le vawlei dong tiang zong zeitik hmanh um lo ding mi cu hika kan hmuh ka ti. Zeidah si? Thonginn ka vialte ai ong i thongtla cikcin vialte a poih dih nain pakhat hmanh an chuak lo. Vawlei cungah kan theih tawnmi thawng zeidah si? Thonginn ka ai on lo zongah thonginn an bauh i an zam. Halkha zong ah hin voi thum an zam. Tu tu lio ah hin mu. Thonginn ka ai on lo zongah an zam ti cu vawlei cungah hin theih zungzalmi thawng si. Asinain voi khat hmanh kan thei bal lomi cu thonginn ka vialte ai ong i thongtla cikcin vialte poi nain pakhat hmanh an chuak lo. Cu tluk i khuaruahhar cu. Cu ta ka ti tawnmi cu mu. Laimi hi a herh lo ah kan ruam a kai i kan lungthin zong a khong cu mu. Cucaah ka ti tawnmi hna cu mah hi ṭha tein na thei ahcun na khuaruahhar lai, na khuaruahhar lo cun na hrut si lai. A hrut lomi paoh an khuaruahhar. Ka ti hna i. Na hruh lo ahcun na khuaruahhar lai. Zeicah ṭha tein ruat hmanh. Innka ai hon lo hmanh ah pei thongtla an zaam ti lengmang cu vawlei cungah a si cu. Si. Zei ruangah dah thong innka vialte ai ong i cu lawng si loin thong innka lawng si ong selaw an khihmi cikcin kha a tlak lo ahcun an ke chingin ah an chuak kho le lo. Cikcin vialte zong a tla dih. A duhmi paoh chuak u ti a lo ngaingai cu. Si. Asinain pakhat hmanh an chuak lo ti a langhnak cu zeidah a si? 28. Asinain Paul kha thang taktak in a au i fahnak i pe hlah. Zeitintiah kan dihlak in hika ah kan um ko. Ahohmanh kan chuak lo. Si. Ti bak si ko. Si. Cucaah lamkaltu dal 16 i Europe ram i thawngṭha bia a rak luh lio ah hin cu thawngṭha bia nih cun zei bantuk tuanbia dah a rak ser ti hi ziah Laimi nih kan cawn lo, ziah kan ruah lo. A sermi tuanbia cu vawlei serram thawk ka in kha kha caan tiangah kha caan in nihin ni tiangah nihin in vawlei dongh tiangah voi khat hmanh vawlei cung um bal lomi tuanbia kha pei ser cu. Cu zeidah a si? Thonginn ka vialte ai ong i cikcin vialte a tla dih nain pakhat hmanh an chuak lo. A ruang zeidah a si? Thawngṭha cu zeitluk in dah ṭhawng. Rom dal kha cang 16 ah Khrih thawngṭha bia cu ka zahpi lo. Si. Zeitin a zummi vialte nih khamnak an hmuhnak dingah Pathian ṭhawnnak a si. The power of God. Si. Thawngṭha bia ṭhawnnak nih thonginn kai ong dih nain cikcin a tla dih nain zaam lo dingin a tlaih khawh hna. Amen. Thawngṭha bia nih hin rian a rak ṭuan khawh. Khakha a palinak ah chinchiah awk a tlakmi cu si. Cu ruangah cun a tanglei kan rel tikah khan zeidah kan hmu? Cang 29 nak. Cuticun mei in rak pu tiah a ti. A chungah a tli i Paul le Silas hmaiah ther thluahmah in a bok. Thong chung a ummi pakhat hmanh an chuak lo i thonginn leng a ummi tu kha a lut. Chuahnak inn ka hon si loin luhnak inn ka hon a rak si diam ai. Cucu hi thil sining a theitu cu khuaruahhar loin um khawh si lo. Cucaah cun naa porhlawtnak le na lungthin ṭhawnnak vialte zong hi hi thawng hi na theih ahcun tla dih lai. Amen. Mai si cu. Pathian khamhnak thawngṭha nih zeitluk dah rian a rak ṭuan. Europe ram i thawngṭha bia rak luh in zei bantuk tuanbia dah vawlei cung ah a ser. Minung kan tuanbia. Le cuka ah ka kan hmuh ti hika kan hmuh kan rel mi kha zeidah a si. Thong sung ummi an chuak lo i thonginn leng ummi thonginn bawi putu kha a lut. Mah hi thonginn kilvengtu ti lawng ti hlah u mu. Mirang Bible tam deuh nih cun jailer ti cu mu. Thonginn bawi dawh si cu. Cuticun a chungah a lut. Pakhat. Pahnihnak ah Paul le Silas hmaiah khan ther thluahmah bu in a bok. A kun a ti lo. A khuk ai bil a ti lo. A bok. Bible biafang hi Mirang holh in an i chinchiah khawh si ahcun pathum a um i bow down a ti ahcun an lu an i khun i a pahnihnak ah kneel down a ti ahcun an khuk an i bil i a pathumnak ah fall down a ti ahcun a bawh bakin an bok. Mah hi thonginn bawi hi bow down a si lo, kneel down zong a si lo, fall down. Zei a sullam zei? Amah nakin a niam kho ti lomi dirhmun ah a tla ai. Aa porhlawtnak le a ruamkainak vialte cu a tla dih. Zeiruang ah tlak lai lo? Thonginn ka vialte ai ong in thonginn zam thonginn chung ummi zam lo ti cu vawlei cung tuanbia um bal ṭung lo. Mah kha a hngalh tikah pei e a si le nan nih nan chuah lo si ahcun keimah tu nan sinah ka lut lai ti si ko cu um tuning taktak cu. Lu sawsawh si lo Paul le Silas hmai ah. Paul le Silas hi Judah mi si. Hi caan lio ah hin mu Mediterranean rili kam ram vialte hi Roman Empire an rak timi Rome nih ukmi ram rak si ti hi philh lo. Rome nih ka ta a rak timi ram rak si. Cucaah Rome mi cu an i porhlaw tuk i miphun dang hmai ah zeitik hmanh ah na kun lai lo, bow down na tuah lai lo. Vawleicung miphun vialte kanmah hmai ah kun hna seh. An khuk i bil hna seh, bok hna seh ti kha Rome mi nih an tinhmi si. Zeicaah vawlei ngeitu kan si tiah an lung a puam. Rome mi cu an porhlaw taktak. Asinain zoh hmanh u. Hi Bible ṭha tein ruat hmanh u. Rome thonginn bawipa cu dah kaw thong chungah a va lut ruangmang i ther thluahmah buin Paul le Silas hmaiah a bawh bak in a va bawh cu. Mak tuk te khuaruahhar bak te. Cuka ahcun bia a hal lai a hmanmi biafang cu Lai Bible nih cun ka bawipa le hna a ti cang. Thongtla nih hin thonginn bawi pawl kha bawipa bawipa an ti lengmang. lengmang nain atu cu thonginn bawi nih thongtla sinah ka bawipa Ai ling telet dih cang. Rom mi nih uico tluk hmanh an ruah lomi mu Judah mi cu uico an ti ko le Rom mi nih cun minung zong an ruat hna lo. Cu tluk a simi cu dah kaw ka bawipa le hna khammi si ding in zeidah ka tuah lai? Lai Baibal Thiang nih a lehmi kha a rak palh ngaingaimi cu khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai tiah Lai Baibal Thiang na leh kha mu. Mah khan khamhnak timi noun form a um hrimhrim lo. Lai Baibal Thiang an lehnak Mirang Bible, Good News Bible zongah fiang tein ka hngalh i ka relmi si ko. Good News Bible hna nan nei maw ka thei lo. Good news hi nei dawh nan si lo te. Kan nei lo kan nih hi NIV le King James ESV deuh kan si. Good news nan nei lo hi. Asinain Good News Bible ka ṭha tein ka thei. What must I do to be saved? Ti si ko. To be saved kha zeitik hmanh ah noun form ah a kal kho lo. Noun timi cu min a si salvation ti kha noun form si si. Lai Bible thiang nih khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai a timi kha sorry taktak si. Noun form salvation khamhnak ka um ding si lo. Khamhmi si dingin silole khamh si dingin zeidah ka tuah lai? What must I do to be saved? To be saved cu khamhmi si dingin what zeidah ka tuah lai? Cucaah cun Baibal i biahalnak 3294 lak i a biapi khun ko tiah ka thimmi pathum lakah a pathumnak a si ka tinak cu. Mai thong in Bawipa nih umhar biahal si lo hi. Lai Laimi nih cun mu siapa umhar ah Pathian biak ah kan hal lai mun a ka ti mi hna um cu umhar biahal hna hmang cu Lai mi nih cun ani cu umhar biahal zong si lo hi mu. Cun zeidah a lawh hnga ti hniksaknak i bia ka hal tu hi Laimi lak an tam khawh ning cu khuaruahhar si. Mu. Atu Facebook vawlei kan um lio hna cun mu Facebook cu ralṭhatnak si cu. A langtlang an mui kha lang ti lo i baiton si ti lo a langtlang si tikah an ral a ṭha kho taktak. Laimi cheukhat si. Ka khuaruah an har ko. Facebook ah ralṭha em em in bia ka haltu pawl cheukhat hi hmai ton in i hmu si lo mu. An halmi bia an chim ngam hrim hrim lai lo. Facebook cu a langtlang an si tikah hmaipuh lo si tikah ralṭhatnak si. Tutan ah Denmark ram tikulh pakhat Bornholm an timi ka va kal i thawngṭha ka va chim. Ka tlun lai zan ka tlun lai ni bak ni caan kha mu. Airport le kan kal lai tiah biakinn biakinn bak in airport ka kan pan i cuka pakhat pa cu ka sinah a rak ti thluahmah. Sapa ngaihthiam kan hal ta lai mu a ti. Zeidah ngaihthiam ding na um ka ti. Bible na lehmi kong Facebook in na rak chuai na Bible kong study Bible na rak chuah kan mu. Kha Bible kha hlon u tiah comment an tuahtu keimah ka si. Cu pa cu Bible kan cawnpiak mi a vun ngai taktak i a lungthin ka suk tuk cang Pathian men. Si. Oh, siapa ka palh tuk ee a ti cang. Zeicah Bible kan kan cawnnak ah hin Lai Bible umtuning le Kalemi Bible umtuning kha a caan caan ah chim herh caan ka chim tawn cu mu. A van ngai a van ngai tikah hin aw hlon u ka timi kha Ai se ka sinah a ra i ngaihthiam sapa ka ngaithiam te silo silo ngaihthiam na hau lo na hngalh lo ca si kei cu ngaithiam tu zong ka si lo Pathian tu nih ngaithiam ko seh mu ka ti mu cu bantuk cu si tha tein Facebook ah hna hin a langtlang an ral hi tha kho tuk. Cucaah cun hi nihin i biahalnak kan tonmi hi mu. Zeiruang ah Bible ah biahalnak 3294 lakah pathum ka thimmi lakah pathumnak ai tel tiah cun minung kan nunnak ah a herh bikmi cu hmuh khawhmi kan pum a thih tikah hmuh khawh lomi kan thlarau Zungzal a mit lomi hell mei Satan umnak ah Pathian a sermi cuka a kal lo i van ah a kai khawh kha a herh i cucu khamhnak hmuh kan ti si cu. Khamhmi si si cu. Ahodah van a kai lai khamhmi? Ahodah hell a kal lai khamh lomi? Kha. Cucaah khamhmi si dingin zungzal i a mit lomi hell mei luat dingin zungzal i vancung khua ah kai dingin zeidah ka tuah lai? Hi biahalnak hi amah ca lawng si loin vawleicung minung dihlak aiawh a hlei khun in Khrihfa simi hna aiawh i halmi si. Khammi sining zeidah ka tuah lai? A lettu pawl Pathian sal Paul le Silas cu mu zeitluk in na uar an um ti na ruat bal maw? A haltu nih a lehmi kha sorry a haltu nih a halmi kha ka van chim rial mu khamhmi sining in zeidah ka tuah lai tuah do mirang ah zei ruang ah dah hi pa nih hin tuah ding a hal nan thei maw ka ti tawn lai an thei tawn lo amah hi Rom mi si Rom mi cu milem bia si cu siasal bia mi Rom pathian cun Jupiter si cu mu cu ca cun milem bia mi nih cun khamhnak hi tuahsernak in hmuh an tim. Anmah lawng si lo. Vawlei cung i milem bia vialte Kawl Buddha bana zong an sia. India ram i Hindu an si zongah khamhtu an neih lo caah khamhnak hmu ding in minung nih tuah ding a um rua ti an ruah i thil ṭhalo vialte hrial an i zuam i thil ṭha vialte tuah an i zuam kha tuahnak in khamhnak hmuh an rak tim. Cu ruangah hi biahalnak a tuahtu pa Rom Rom thonginn bawipa zong hi milem bia si caah tuah ding a um rua tiah ruah. Khammi sining zeidah ka tuah lai? What must I do? Kha do timi cu tuah to be saved ti tikah Pathian sal Paul le Silas nih an leh ning ahcun zeitin an le kha a Bible he ka rel lai mu ṭha tein ngai hmanh mu an van leh ning aa dawh khawh ning cu annih nih Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamh na si lai nangmah le na innchungkhar he tiah an ti. Mah hi, mah hi Bible hi mu. Lai Bible nih hin a rak palh ngai ngai. Ka chim tawn lengmang caah CCSCC hna zong a lut a si lai. Atu hmanung bik a chuakmi Lai Bible ahcun an van leh, an van remh cang. Atu tan Bible kan cawnnak zongah an Bible an van rel an van rel a rem lomi lawng te a rak si. Pakhat nu nih remmi a rak nei ngilcel i kha rem lomi a si tin a ti. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah le na innchungkhar he khamh nan si lai ti leh cut te. A sullam cu zei? Bawipa Jesuh zum law timi pa cu thonginn bawi. Nangmah le na innchungkhar khamh nan si lai timi cu thonginn bawi na zumh ruangah innchungkhar vialte kha khamh an si chih a zumh kep hna. Mah kha kha si cu si maw? Hika hi cu a thar si cang. An lehmi an rem. Kha kha rem u ka ti zungzal mi si. CSCC nih ṭuanvo an pekmi pa cu Sui Mawng a si i Rangoon ummi a inn han voi 20 reng lo ka kal zeizat ka Bible vialte formation a tuahtu pa si. Cucaah Sui Mawng zong ka chim i na remh a hau bak mah hi. CSCC nih ṭuanvo an in pekmi pa si ka hngalh caah ka chim i. Pasarih hmun sarih hin ka chim. Le cuticun kha an remh hlan ahcun khuaruahhar simi cu Bawipa Jesuh kha zum law nangmah le na innchungkhar he khamh nan si lai. Atu a remhmi khan van rel din ka zaangfahnak tein kha. Siseh maw. A van rel lai. Bawi Jesuh kha zum law khamh na si lai. Nangmah he na innchungkhar he. Khamh na si lai. Kha. Na timi cu amah lawng kha khamh na si lai. Cuka cun khuavang um hyphen dah um? Hyphen um lai. Cu hnuah nangmah le na innchungkhar he a sullam cu nangmah nih na zumh i khamh na si bangin na innchungkhar zong nih zum hna seh law khamh si ve hna seh. Khakha a Bible umtuning a rak si. Lai Bible thiang nih a rak pal i atu cu an remh cang i a ṭha lawlaw. Kha a biapi bikmi zei a si ti ahcun biahaltu nih cun khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai, tuah ding a um tiah ruah. Tuah ding a ummi paoh cu ka tuah ko lai ti zongah ready si ko lai. Asinain a lettu Pathian salle nih cun Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamh na si lai. Kha. Tuah ding an chim maw? Chim lo. Chim lo. Zei ruangah? Minung nih khamhnak a hmuh ning ah khamhmi a si khawhnak ding ah minung nih tuah ding a nei lo. Jesuh Khrih nih a nunnak dihlak pen vailam ah khamhnak cu a lim cang i it is finished. A lim cang. Minung nih tuah ding pakhat hmanh nei lo ve. Zumh ding tu a rak nei. Tuah cia mi kha kha thawngṭha kha theih lai a zumh lai. Kha. Cucaah a tanglei te kha zaangfahnak ten van rel ta si law zeitluk in dah a tanglei te kha a hung biapi 32 nak kha van rel ne. Keimah nih ka van rel nangmah ta hin ti ko. Oh. Cuticun amah le a innchungkhar a innchungah a ummi vialte sinah Bawipa bia kha an chim. Kha zo to. A zan a zan in Si. Home crusade an nei hi hi. Si, home crusade ai thoknak. Hi Bible home crusade. Si. Zeicah dah hitin an chim Paul nih Bawipa kong a chimh hna. An zumh ngami kong cu an theih hau cu te. Rom Bawipa nih Jesuh kong a rak thei bal lo. Jesuh cu hodah si zeitin na um i ka zumh lai. Oh, kha. Na inn a chim neu si lo, a zan a zam man home crusade an nei. Paul nih a van chim tak tak tikah cun a tanglei ai dawh tak takmi bia cu caang 34. Cuticun an inn ah an kalpi hna i rawl an pek hna. Amah le a chungkhar vialte nih Pathian an zumh caah an i lawm ngaingai. Kha. Atu cu an theih i an zumh cang i an i lawm ngai. Thawk in Bawipa lawng nih zum lo. A innchungkhar vialte zong nih an zum. Hi hna hi mu ruah awk a tlak bak mi si. Cu ruangah cun lamkaltu dal 16 i thil a rak cangmi hi chinchiah awk a rak tlak tak tak i kha tlang ka kawm hman lai mu pakhatnak ah cun Europe continent ah thawngṭha a luh voikhatnak si. Pahnihnak ah lamkaltu tuanbia dawh a ṭialtu pa sibawipa Luka hi a ṭial cu amah mi a tuanbia ah amah zong aa luh ai tel a voikhatnak si. A pathumnak cu zei Europe ram i thawngṭha bia rak luh lio ah thawngṭha bia a cohlang i a zumtu hmaisa bik a hrin ṭhan hmaisa bik cu nu a si a min ah Lydia mirum nu a rumnak vialte thawngṭha bia karhnak a mangtu nu si. A palinak ah chinchiah awk a tlakmi cu zei? Thonginn ka vialte ai ong dih i thongtla vialte cikcin a poih dih nain pakhat hmanh an zaam lo. Vawleicung tuanbia um bal lo. A panganak cu cucu thonginn bawipa nih a theih tikah amah tu a lut i a biapi taktakmi bia kha Pathian sal le Paul le Silas a rak hal i khamhmi si ding zeidah ka tuah lai? A lettu nih cun tuah dingin an let lo. Tuah ciami zum dingin an leh. Cucaah amah le chungkhar an zumh caah tipil zong an in i lawmhnak in an khat. Zeitluk in deh hi lamkaltu cauk hi sullam a rak nei i maw kan ca sunlaw ti kan theih. theih a biapi ngaimi si. Pathian nih kha a ngaitu vialte thluachuah pe hna seh mu. Amen. Amen. Ah, amak tuk amak tuk ah ma cu a point point na van kan chim dih le kan hei rel lengmang ko le na van chimmi theng theng te cun kan thinlung zong um lo le amak tuk mi cu Bible si ang na khan kan ni cu mi hi Luke kong kha ma hi ama a si timi kha kan cawng ve lo le atu khan a van chimmi kha ah ka thinlung ah vai ah cun rian a tuan ngai ngai a caan ah khin cun chim van i palh deng mi pakhat um mi cu mi pakhat kha a diri timi kha vancung mi hna dawh lo cu mah kha mi pakhat kha diri langnak dan ka ti mi pakhat kha diri na ti mi kha Asina betin a tangkam van rel tikah kan ti a van tan mi nih khan zeicahtiah si kan kan kha hlan ba cha an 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 ama ai tel lo asi cu kha tuan bia khan ama ai tel lo i tuan bia sertu pawl le a hoi le kong kha a chim asinain kha ka chang hra bak khan chang kua langnak a mu Macedonia ram mi pakhat a ti mi kha a ho mi dah Bible a tial lo nain amah sibawipa Luka kha si e khani khan Ah, Paul a si le Asia ram ah thiang thlarau on lo Bithynia an on lo si ahcun Europe ah Pathian nih inn kau hun si lai. Ra law kan bawm a ti tikah a cang hranak bak ah langnak a hmuh dih hnu ah Macedonia ram ah kal ding in kan i tim kha amah kha a tel cang. A si tuk, a si tuk. Kha kha khuaruahhar tuanbia kan timi cu. Vei hi lamkaltu hi amah Luke Dr. Luke nih cun a ṭial sibawipa Luke nih cun a ṭialmi cu si le Si. 16 in vei tiang hi cu um, hlei dal khat in cang 16 eh, dal khat in dal 16 cang riat tiang hi cu an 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 in a kal lengmang la cang riat bak in kan timi a van thlen mi nih hin a fianter tuk hi aw. Khuaruahhar bak ma khan cafang pakhat hi zeitluk dah rak biapi timi zong kha kan theih a herh i Cun hika zawn te ka chim lio ah khan ka hrelmi thil pakhat te ka van nolh ta lai mu. Eh, siseh. Zei ruang ah dah Paul le Silas lawng kha thong an tlak? Sibawipa Luka le Timote kha an tlak ve lo. Pali an si fawn. Si. Phungchim an kal ah khan pali te an kal fawn. Si. Asinain zei ruang ah ti me cun Paul nih kha khuachia he aa pehtlai mi nu kha a chung ta kha a ṭhawl le cangka kha mi nu kha mithi bantuk in a tlu cang. Thazaang pak hmanh nei ti lo. Zeicah a ṭhawnnak vialte kha khuachia ruang a rak si cu. A chung khuachia chuak te ka cun mithi bantuk a dik cang i kha bak kha Paul nih sorry tuanbia ṭialtu sibawipa Luka nih eh keimah nih ka lak lai hi nu hi. A bawi le na duh ti lo cu mu. Keimah nih ka lak lai ti. Timote kha kha rak ka zawn. An ti. An zawn i kha nu kha an tlunnak Lydia inn ah an va chiah. Cu karlak ah Paul le Silas tu an rak tlaih. Thong an thlak lai. Cu ruang cun Timote le zeilo sibawipa Luka an rak luatnak cu kha nu kha kha sal nu kha an tlunnak ah an rak i kalpi sibawipa Luka nih a thlop. Kha nu kha. Kha ruang ah rak si. Khan an nih pahnih khan rak i tel lo. Si. A si tuk si tuk. Vei hi Seven Churches hi Khrihfabu atu Asian Minor hi a umnak vei hi Seven Churches Khrihfabu pasarih kha Pathian zaangfahnak in voi hnih ka phan ve. Voi hnih ka phan ve le ma cu ah khan atu i hi ka zawn i Thyatira kha kan kal. Thyatira khua kha kan kal le adang hi Khrihfabu pasarih ah hin paruk hi cu ṭha tein an khua pawl hi hmuh awk a um ngaingai na tein Thyatira hi rak um ti lo cu tlawmpal te lawng khi a cungah khan khua khan rak tlak dih cang le mah hi khua hi kan van zoh la ti si ahcun a tang vawlei tang ah khan a hlun pawl kha um dih le a cung i inn sakmi pawl kha hrawh dih an hau cang ti si. Kha ruang khan an i pumhnak an dawr an dawr lam thluan hrawnghrang tlawmpal ti lawng kha um. Lydia khua. Oh, Lydia khua. Makha khan an kan chim hrim ni mirum nu mirum nu khua an kan ti ve. Kan ṭhawl kai pa zong nih khan le ah a sunglawi tuk. Lydia Lydia min na duhnak kong te kha van kan chim ta rih. Lydia min na sak mi pak. Europe ram i thawngṭha a luh lio e zumtu hmasa bik Lydia hi a tuanbia ka zoh lengmang in ka rel Bible lawng si lo Bible pawng hin tuanbia um cu mu. Si. Kha kha Bible story hi ka rel lengmang Lydia kong ka van rel tikah cun a rumnak vialte thawngṭha bia karhnak hi a rak hmannak kong te na tuan ka rel tik oh hi nu ruangah Europe rampi nih thluachuah rak hmu mu timi hna ka hun ruah tikah ka uar tuk hi nu hi. Cu ruangah cun thawngṭha chim i khual ka tlawnnak ah hin ka tlunnak le an nau ne he kaa ton caan zong um ve ko cu mu. Le an nau ne he kaa ton i nu te a si ahcun khah siapa hi na rat then tong i amin na kan bunh piak lai an ti ahcun mu aho man ka bunh min dang pangpang bunh lo Lydia nan ti lai ka ti. Laitlang hi Lydia tampi ka bunh cang cu mu. Cu hnu a manung bik i ka bunh mi cu atu Australia ka kal ah khan nuva pahnih nih an rai ki tlun ina kha siapa tu hi sizung ah kan kal lai nau nei ding an ti. Kan kan nu hi nau a puai mi hi nu te si ti kan theih cang. Kan va kal kan nei la cu zaangfah ten kan kal hlan ah min ka bunh tak ta eh si Lydia nan ti Lydia nan ti. A dong mak bik keimah fanu zong hi Lydia ka bunh cu. A niang bik hi Lydia ka bunh cu. Atu hi Europe ram ka rak lui ka tlunnak sakhin mong ten fanu Lydia rak si ve than hoi. Europe ram na lut le na phaknak in bak Lydia in na tlung. Lydia na tlung than hoi. Amak kho tuk. Ai si ti li. Si tuk si tuk. Si rim si tak si tak. Vai ah cun atu i na van kan zalo hrilhfiah mi te zawn te kha a ṭha tuk mi pakhat zawn te zeicati siah cun hika zawn hi nangmah le na innchungkhur khar cu khamh nan si la timi le nangmah le atu hika zawn i sorry sim zum law nangmah le na innchungkhur khar he na innchungkhur khar he van timi kha mi hi zawn te hi keimah zong ka van i fiang ngai a caan ah khin cun Bible khi khi kan zei kan ti la Pathian bia khi ṭha te van zoh lo i kan van rel tikah khin innchungkhur khar ah pa bik kham a si ko cun ka pa kham si ko cun kei zong a fa zong hi vanram ka kai ko la timi lungput nih khan te kan thinlung ah khin nu le pa zumhnak nu le pa khamh sinak kha kan i rinh tawnmi kha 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 Bible kha Lai Bible nih a rak palhmi ka ruah lengmang pei ka ti ngai i ka khuaruahhar ngaimi thil pakhat cu Sahui Cungtum nih Bible a leh i Biakam Thar an lim i an van chuah khan kha rak zo ve an ti e siseh maw ka ti ka zo i khaka zawn bak kha Sahui Cungtum nih Lai Bible ning bak khan a rak ṭial ve ko cu. Bawipa Jesuh zum law nangmah he na innchungkhar khamh nan si lai a rak ti ve a se. Laimi lakah ka zumh bikmi pakhat nih mah tin a ṭial. Greek holh zong a thiam, Hebrew zong a thiam, Mirang le a thiam, Lai holh le a thiam. Asinain minung hi aw a palh khomi minung kan si ti cu a fiang hi mu an ti. A palhnak zawn te kha rak zoh mu an ti e ka ti. Mah hika zawn te hi catlang ka ri ni. Aw a palh ka ti. Atu hi an rem lai ka zum. Oh, a si riang si riang. Cucaah cun Lai Bible nih a rak palh le an chungkhar pa bik nih a zumh ruangah a chungkhar vialte kha khamh ding in a ṭial cu mu. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah le na innchungkhar he khamh nan si lai timi kha a zumh kep hna. An pa zumhnak an i hrawm ti kha a lang. Kha kha a hmaan bak lomi kei cu ka rin ṭhan bak in Lai Bible a um rih lo caah Mizo holh kha kum hra ka rak rel i Mizo holh a rak ṭha ngai. Mu Lalpa Isua ring la ti chuan chan lam in i om ang kha i timi amah lawng kha si cu. A tangah nang le i chung te nen a van ti ṭhan mi cu nangmah nih na zumh i khamh na si bang na chungkhar zong na zum hna selaw khamh si hna seh kha kha a tinh mi mirang holh ka van thiam hnu ka zoh tik ah si bak mirang holh zong a si bak i ka van ti cu cun kan Lai Bible nih a palhmi atu cu a hmanung bik an van remhmi cu aa lawm bikmi pakhat keimah ka si lai. Zeicah Bible a palh timi kan hmuh i kan remh lo hi ka sia rem lo tuk i mu. Vei ah cun atu kong hi kan van i ruah ka thinlung pakhat a van ra ngaimi biahalnak ah kan van ṭial lo na tein kan hnung ah khan kan pa pakhat zong tu bantukin biaruahnak ah khan ka van halmi a um. Zeicah ti si ahcun atu lakah kanmah Laimi lak zong ah hin issue ngan ngaipi pakhat ah zei kan ti la khi bia i hal lengmang mi ah a cang ko rua tiah van ruahmi le atu i hika i lamkaltu dal 16 atu cang 30 hika thong uk bawi kong he pehtlai in te 25 hin mi hin van i pehtlai pah hlah maw tiah ka ka thinlung ah vuk tiah a van chuak mi chia ṭha thleidannak a ngei rih lomi khatlei kan chin cun paw chung nau ko si a caan ah hin cun paw chung nau a thimi um ti ruang tampi ruangah ma cun ngakchia chuakka a thimi zong khan um hna i David kha siangpahrang David le Bathsheba kong he pehtlai in an fate thih tikah khan. David cu rawl rawl lo in um i thla cam lengmang ti kha kan hmuh. Sinain a fa na fa thi ti thawng a theih bak khan a tho lai khol ai khol lai ṭam ai ṭam le an khuaruah kha a har tuk zeidah hi a cang hnga ti an van ti tikah kei cu anih cu ka sinah a ra la lo keimah tu pei a sinah ka kal lai cu ti a timi kha khani khan a langhtermi cu kha naute kha Pathian sin a pha la tinak kha si ko lo maw le cu ruang cun David nih khan kei cu a sinah ka kal la ti a ti le a si ne si si ahcun kha he pehtlai in atu ah atu lio atu lio kan dirhmun ah hin nau thah hei ti bantuk maw nau ai rawk thah si lo nau rawk zong um macun paw chung nau ruang tampi ruangah a kan thih tak mi an um macun ngakchia tete a thi mi an um khi hna pawl khi te vanram an kai lai maw David bia ning cun atu hi a pa khamnak ai hrawm hei ti bantuk deng zong khi van van ti khawh ngai khi a si le me hi zawn te hi zaangfahnak ten tam deuh van kan hrilhfiah tuah nik law. Biahalnak sawma le lehnak timi cauk ka ṭial mi zong han ka ṭial si. Laithang ka kalnak paoh an ka hal cemmi pakhat si. Ngakchia chia ṭha thleidannak ngei lomi an thi tik a si na si lai tim biahalnak an ka tuah i. Zeikhom vawlei cung dihlak Khrihfa lakah hin zumnak phun thum a um i phun khatnak nih cun David nih ngai hmanh aa rawk cem in kai sem ka nu nih sual na ka pawi timi kha la in minung cu sual in pawimi kan si caah zumtu fa zumlo fa hell an kal kho lai. Chia ṭha thleidannak a ngeih hlan paoh cu Si si. An ti sinah an tam lo kha pawl kha. I a tam bik cu chia ṭha thleidannak an ngeih hlan paoh ah an thih ahcun zumtu a simi cu fa a si ahcun an nu le an pa zumhnak an i hrawm lai, van an kai lai. Zum lotu fa an si ahcun hell an kal lai. Mah hi vawlei cungah mah bantuk zumhnak a ngeimi an tam cem. Asinain a pathumnak cu zumtu fa he zumlo fa he chiaṭha thleidannak an ngeih hlan paoh an thih ahcun an dihlak in van an kai lai. Ti a pathumnak si. Cu pathumnak cu kei ka zumh ning si. A pathumnak in ka um. Zei ruangah ti ahcun khamhnak kong kan cawn lio ah Bible caang pakhat kan lak tawnmi cu tipil petu Johan nih a sinah Jesuh a ra kha a hmuh tikah zohhmanh u Pathian tufa vawlei sualnak a kalpitu khi ti si ko. Zumtu sualnak lawng a kalpi lo. Jesuh nih vailam a kalpimi sualnak vawlei sualnak si. Cucaah cun vawlei sualnak a kalpi cang caah sualnak ruangah hell a kal ding kan um ti lo. Si. Zeiruang an kal lai ti ahcun an zumh lo ruangah zum lonak hi hell a kan kalpi mi sual cang. Kan sualnak cu vailam ah Jesuh na kalpi cang. Si. Cun kuat nih Korin dal nga cang 14 a ṭha tuk i Lai Bible thiang nih a ṭial ning hi a ṭha khun in ka thei mu. Zaangfahnak tein Lai Bible thiang kha van rel hman mu. Kuat nih Korin dal nga cang 14 kha ṭha ngai. Lai Bible thiang hi a ṭhatnak a fian deuhnak tampi a um zeicah a sullam in lehmi Bible si mu. Siseh, cang 14 ma cang 15 na ti cu 14. Mi vialte caah mi pakhat a thi i a thihnak ah cun mi vialte an thi ve ti kha kan hngalh caah Khrih nih kan ca i a ngeihmi dawtnak nih cun a kan uk. Ka mi vialte caah mi pakhat a thi i a thihnak ah cun mi vialte kha an thi ve kha cu mi vialte ti si cu Jesuh thihnak ah khan mi vialte an thi. Cu sullam cu Adam ruangah misual kan sinak kan sualnak kha Jesuh nih a rak kalpi cang i vailam ah a thihpi cang. Cucaah Jesuh thihnak khan mi vialte an thi. Asinain upa cu cu kong cu kan theih i kan zumh a herh. Kha thinlung kan zumh a herh. Ngakchia cu zumtu fa zong, zumlo fa zong an caah Jesuh a thi i Jesuh thihnak an thihnak kong kha an thei lo. Zumtu fa zong a thei lo, zumlotu fa zong a thei lo. Asinain Jesuh kha an ca thih cangah cu Jesuh thihnak an thi ve a ti caah an dihlak an van an kai lai. Amen. Cucaah cun Jesuh hi mithiang lak ah ra seh law vawlei cung ngakchia pakhat hmanh an ti lai lo. Lak dih lai. Lak dih la. Zumtu fa zum lo fa lak dih ko lai. Vawlei ah ngakchia pakhat hmanh lai lo. Jesuh rat ni vawlei cung i thil a cang dingmi ngakchia um lonak vawlei ai cang lai cu. Si. Ka ruah ngaingai si te lai. Cucaah cun cu a pathumnak ah cun kei ka um i mu. Zumhnak pathum ai ṭhen caah. A pahnihnak ummi zong nih Bible ca an neh a hau. A pakhatnak cu an neh a hau mu. Ruahnak sawhsawh si lo. Kei a pathumnak ah ka um caah Bible ca ka zoh lengmang tik um Jesuh thihnak ah mi vialte an thi. Jesuh nih vawlei sualnak a kalpi cang. Upa cu an zumh a herh. An zumh lawng la van kai le an zumh lo cun hell an kal lai. Khakha an sual ruangah hell an kal si ti lo. An zumh lo ruangah hell an kal si. Ngakchia timi chiaṭha thleidannak thei lomi cu zumh an hngal rih lo. Bia an thei kho rih lo. Cucaah cun an i khat bak ko i Jesuh nih an caah a thi cang. Cucaah van an kai dih lai. Bible bak in khi cu ka zumh ning si. Cuti si ahcun vei hi teh chiaṭha thleidannak ngei kho kan timi hi a kum in zeitik hrawnghrang A kum cun zeiti hmanh tan man khawh si lo. Ai. Minung hi kan i lo lo cu. Si. Kum tlawmte i a lung a fim ngai mi um. Kum tam deuh zong lungfim kho deuh lo mi zong khi um ṭhiamṭhiam a si te kum cun tan pat khawh si lo. Cucaah cun kha kha kan rian zong si lo Pathian nih a hngalh ko. Si tuk si tuk si tuk. Pathian nih a hngalh ko. Amen. Siseh kan i lawm taktak si. Vai ah cun atu hi kan biaruahnak caan zong van sau ngaingai cang nain vai siseh atu cu caan thianghlornak kong le chandongh lei kong hi eschatology hi atu lio hrawnghrang hin cun i vai Iraq le vai a buai hin cun hi rumro hi ceih cio cu van si le mi hi tu hi cu vai ah cun Pathian nih caan ṭhan kan pek ah khan cun caan ṭha kan pe hi cu si kan i ruah te lai. Tutan Europe ka luh zong an hmun hnih hrawng ah khuai bawt he ṭha tein a manthlak ka suai mu. Caan kong. Seven dispensation. Tiah Mirang holh an ti mu. Biakam hlun i caan a luan ciami caan li atu velngeihnak caan hmailei zei caan na um lai timi kong kha Pathian nih caan rem kan pe sehlaw chim ṭha te lai cu. Seh kan i lawm tuk i a donghnak lei ah kan kal cang la atu hi minung 850 bak nih an kan zoh khuaruahhar si ko a tam minung 850 zo cu khuaruahhar taktak a si tu hi biahalnak zong tampi nan van tuah na tein hika hin biahalnak leh ding kha kan program ah um lo i atu in tu bantukin Pathian bia tu hika in van i ruahmi hi thazaang rak la ve cio u ti kha si ko caah khan biahalnak kha kan tuah lonak sin nan biahalnak tete zong kha ka hin kan rak hal lai lo nan rak kan theihthiamnak lai zong ka van in nawl hna i a donghnak lei ah kan kal ko lai i tu kan atu hi na van dih hin cun khat lei ah roi ah na kal hoi ko lai hi tu hi din bak din lo in chun ni na tla hoi ko lai hi te vai ah cun a donghnak te ah biacah na kan duhmi a hlei pakhatnak ah Pathian rianṭuantu hna biacah na kan duhmi macun a pahnihnak ah zumtu hna khi nu le pa mu zumtu nu le pa biacah na kan duhmi ma cu kho cun pathumnak ah fanau hna biacah na kan duhmi te kha pathum in na kan chimh te lai ma cu kho cun ma cu dih khawh cun Pathian rian na ṭuannak ah na philh khawh lomi pathum tal cu na chim hau. Philh khawh lomi timi hi kan nei kan nei cio hna. Ah hi zawn bak hi cu kan nih hna hi tu hi zumhnak in Pathian rian kan kal tikah hin a caan ah hin cun nan hrut mawn kan ti tawn. Kan fale nih hin an an thei kho lo an ngakchiat deuh lio ah hin cun hawi dang bantukin inn nan duh ve, motor an duh ve. Hika hin cun Bawipa ṭha le rian hna ṭuan ah khin cun inn lo hi cu lei le ban hei cawk cio khi si si tikah hin kan nih hna cu inn hna kan van hlan tikah hin ah kan fale nih hin an kan theithiam kho lo sinain tu cu an van upa tikah hin ah ka nu le ka pa vai ah cun kan i lawm ti tu hin an i lawmhnak tu hi inn hna cu zeithla kan hauh ṭung lo kanmah ten ai cawk kho kan si. Pathian bia Pathian rian a ṭuanmi Pathian rian nan i thim hi kan i lawm ti tu khin atu ah khin cun an van lungfim le an hei kan ti le philh khawh lomi ah Pathian rian rak i thok ka i hi ka ram i thlakhat ah hin thong 30 Pathian zaangfahnak in kha lio khan thong 30 te hna thong 30 le thong nga hna ka rak thau le atu kha lio ah khan minung pakhat nih hin thong 12 hrawnghrang hi an la kha si Monica pa hi thong 12 la kha si le cucu a tam pawl si le cu lio cun thong 30 le thong nga ka rak thau le khati i rian ka rak i din tik i tangka lo bak i Pathian rian ka rak i thok nihin ni tiang ka philh kho lo ka ti hei ti bantuk mu khi bantuk i Pathian rian na tuannak ah harnak na philh khawh lomi. Harnak ka ti harnak cu si lo nain nun ah kan philh khawh lo mi Pathian rian kan ṭuannak le kan thazaang kan ṭhawnnak taktak a simi pawl khi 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 pawl khi van tam pah le mah te kha van kan ruah ta le cu khawh cun kan bia kan donghter lai. Kei he thawngṭha bia ka chimnak zarh khat caan kan hmang i a donghnak hi Khrihfa upa le hruaitu hna he rawl einak kan van tuai bia kan cah an ti hin kei cu ahohmanh bia ka cah bal hna lo. Si. Biacah ding ka ngei lo ka ti hna i mu. Si. Zeicah ti cun zarkar khat kan chimmi hna hi ka biacah a si. Pathian bia le hin kei cu biacah ding dang zeihmanh ka nei lo. Si. Ka thiam zong ka thiam lo. Cun mi bia a cah kho ngam ding le a cah kho ding zong ka si lo ka ti tawn i. Zeicah cun kei hi minung tahnak lei ah hin cozah sianginn ah hin tangli te lawng ka si. Dawn khua khuate em em a khua sa ve mi ka si ko ve. Cucaah cun a kei te hna i mi bia va cah ti cu cah ding zong ka thei lo cah ngam ding zong ka si lo ka ti. Cucaah kei ka biacah cu zarhkhat chung thawngṭha nan ngeihmi hi nan ngeihmi thawngṭha dir u. Pathian bia dir u. Amen. Ti bak hi ka biacah si. Kei zong Pathian bia dir ka tim. Nannih zong Pathian bia dir u. Ti hi kei ka biacahnak a si zong. Ah, Pathian rian kan ṭuannak a hmuhtonmi cu a um pah kum sa kum atu hi kum 50 le kum nga Pathian rian chungah ka lut ve cang i hmuhtonmi cu kan nei pah kho. I Pathian zumhtlak a sinak hi ka chim cia bantuk kei hi kum kum 18 ka si kum ah Pathian dawtnak ka rak thei i Laica tang li te lawng ka rak si. Kawl holh zong ka thiam lo, Kawl ca zong ka rel thiam lo. Asinain khuaruahhar ngai a simi cu kum 18 ka si kum i Pathian dawtnak nih kan nunnak a van thlen tikah hin cu ka nunnak a thlengtu Pathian bia cu chun zan hlan taktak in ka rel i ka zoh i mu. Cucu Pathian bia cu nunpi ka timi. Kha ka relmi, ka chimmi Pathian bia nih khan ka nunnak kha duhsah tein a van cawi, a van cawi, a van cawi, a van cawi tikah khuaruahhar ngai simi cu Laitlang ah hin Pathian bia cawnnak ah PhD hmupi tampi kan ngeih cang hna sunglawi ka ti mu. Asinain nihin ni tiang ah Laiholh tein study Bible a tuah khomi pakhat hmanh um lo. Hihi khuaruahhar ngai. Pathian nih lam a ka hruai lai khuaruah a har tuk ka ti tak cu si. My study Bible hi Laimi nih kan ngeih a voikhatnak a si. Zeidah a si ti a thei lo tampi um rih. Atu cu ruhram ka lu zong a thei lomi tampi um rih. Ka van chim tikah cun mu an khuaruah hi a har dih cang. Eh, cucu maw rak si an ti cu mu. Eh, zeicahtiah hi Genesis dal thum hna hi cauk ah ka rak ṭialmi kha si tikah hi Genesis dal thum cu hi si hi catlap cheu thum i cheu khat lawng hi a cung a bia si. A tanglei cheu thum cheu hnih kha zeidah si ti ahcun a cunglei Pathian bia kha a tanglei a hrilhfiahnak a fianternak kha ka ṭial cang cu mu. Mah hi ka van chim hna tikah atu hin an lau i Europe ram ka um chung hna hin study Bible hi atu hi box pahra dengmang kan cah cang. Amen, amen. Zeicah a sullam an rak hngal lo. Cucaah cun i kum 50 le kum nga chung Bawipa rian chung i ka luhnak ah hin a sunglawi bik ko ka nunnak ah tiah ka tonmi cu Laiholh tein study Bible hna tuah khawhnak Pathian nih a van ka pekmi hi cu a sunglawi lawlawi. Cun ka tar le ah kaa dinhnak ding inn hi Pathian nih Hakha atu hi inn ṭha te ka pek i cucu atu hi ka ngai tawn i ka inn hi mu Pathian pekmi si ti ka hngalh i Hakha inn ah hin inn dot khat ah cun ka inn hi ṭha bik cu. Khuaruahhar ngai. Vuanci quarter nak na ṭha deuh an ti tawn. Le kha kha zeikhom kha zong kha i thawngṭha ruangah hin dawn ka inn hi ka kaltak. Cun thawngṭha ruang bak ah tahan ah inn hmun ka nei i inn sak zong ka tim, inn thilri zong ka cawk dih cang nain Halkha ṭhanghnak a tlung ciammam i ra an ka ti. Eh kan ti ka inn hmun le ka inn thilri vialte ka kal tak i Halkha zeicen dah ka um lai ti zong ka hngal lo i atu tiang ka um ko. Kum 20 le kum ti. Oh. Ṭhanghnak ṭhanghnak khan Hakha na rak na rak na rak panh si ti. Ṭhanghnak ruang bak ah tahan ah inn sak ka tim inn thilri vialte ka cawk dih. Ka kal tak dih ko i cucaah Pathian nih hin Jesuh nih a rak chimmi keimah le thawngṭha bia ruangah a inn a lo a nu le pa u le nau kal takmi cu a nun chungah a let tampi a hmu lo dingmi an um lo a rak timi hi a ze hi ciammam hi pei Pathian hi a bia a dir ko hi te keimah te hmanh hi a van ka pek hi ka ti mu cucaah cun hihi kum 50 chung Bawipa rian ka kal chungah Pathian zumhtlak a sinak hi mithmuh kuttongh bakin a bik takin kei cu a bia ka hruhpi. Bible rel ka hruhpi bak. Kum hra chung ka hrin ṭhan le cang Mizo Bible ka rak rel cu mu. Cucu Mizo ka uar ruang a si lo. Lai Bible a rak um rih lo ca si ko cu. Lai Bible thiang ka rak chuak rih lo. Kum hra chung sun le zan in Bible ka rel ka chim tikah a caan caan ah cun Biakam Thar Bible hi tlau hmanh seh law rel nuam tawk cun ka ṭial khawh ko lai. Ti hna cu kum hra chung ah cun ka rak ngei i Galati dal Galati hi dal ruk si cu mu. Galati dal ruk ca dal khat cang khat in dal ruk a donghnak tiang hi Mizo holh bakin Dawn khua ah biakinn chungah zoh lon ka rak rel. Pakhat hmanh palh lo ka rel. Amak tuk. Ka rak rel dih. Ma cu zeitin hlan na bai hat ko. Bible cang khat pan tu hi kan bai hat ko ṭung lo kan nih. Amak tuk. Cu ca cun kei cu Bible hi ka hruhpi ee ka ti lengmang mi si. Atu ah hin Pathian nih thawngṭha bia kilven rian hna rak ka pek i i zumhnak hman lo cawnpiaknak hman lo hi Si. cu fiang tein ka chim Bible a um lo. Naite zong ah khan John Ferredi he kan i tong kho lai lo ti ka theih hnu hnu ah Facebook ah ka post ni Bible a um lo ṭawn chom mi a si ti kha a point panga kha ka ṭial ṭhan cu mu. Cu ruangah cun Bible hi ṭha tein Pathian zaangfahnak ka rak zoh i Thiang Thlarau nih a ka bawmh mi. Cucaah cun hihi nunpi zong kaa tim. Cu hi Bible ning in a si lomi cawnpiaknak kha Thiang Thlarau nih a ka hngalhter. Oh, kha an chimmi cu Bible ning si lo. Bible ning si lo. Ti kha cucaah cun thil dang zeihmanh hi i uanpi ding le hngalpi ding pakhat hmanh ka rak nei lo. Hi cathiang nih hin ka nunnak hi fak bin a cawi ve. Cucu kaa hruhpi bak ve. Cucaah cun hi study Bible tiang tuah khawhnak Pathian nih a ka pek hi a sunglawi ka ti. Cucu ka rianṭuannak ah a biapi bik in kei cu ka chim tawnmi si ko. A sunglawi tuk, a sunglawi tuk. Vai ah cun Bible chinchiah kong he na van chim le a caan ah cun zan ah ka ih lai khin Bible ka bai hat mi hi ka rel tawn. Zingka ka thawh ka han ka rel tawn la ka bai hat mi bak hi a tlawm ning hi zeitluk i ka bai hat ko zong ya mi hi ya kai ka ka chim lengmang ko tung ya mi ka philh lengmang ha ka ti le ka khuaruah har tuk cu ma cu nang nan cawnpiaknak hi kan pa le pawl cawnpiaknak kan van zoh tik Bible nan bai hat tuk ning hi khuaruahhar a si. Ma cu cu zeitin thla Bible hi na bai hat i ma cun donghnak a donghnak ti atu hi ai donghnak a voi hnih thum cang le vei hi Bible hi zeitin thla na rel na rel ning kong te kha ka hin Bible hi tu hi kan van rel ngai cio hna le Genesis in maw Biathlam tiang hin na rel asiloah thla a bianabia Johan hna khi voi thum voi li rel hei ti khin maw nan rel maw zeitin thla Bible hi na rel tawn i makha khate kha vaya i cawn ding cio ah van kan hrawmh ṭhan rih ta ko ma cu Bible rel ning hi cu mu Thawngṭha bia ka chim kum nga nak hrawng ah hin ca ka hmuhmi pakhat cu vawlei cungah a min a thang bik ka hei ti ko si law naite a thimi Billy Graham Association pawl Billy Graham Evangelistic Association nih cauk an chuahmi ah ka rak hmuhmi cu Bible rel ning timi mu Bible hi a rel ning kan thiam lo ahcun thil poi a chuahter tawn i Zeicahtiah kan hrin ṭhan ka hna hin Bible rel duhnak lungput kan nei asinain khuazei ka rel lai timi kan hngalh lo ahcun mu harnak kan tong tawn. Cucaah cun kha cauk ka van rel khan a ka bawmh ngaingai. Cucaah cun rawl timi phun thum a um i vawleicung kan taksa rawl zongah hmaisa bik ah hnuk kan herh caan rawl um i hnuk hi kan herh bik kan nu le nih kan hrian hnuk tuk a ṭhami rawl um lo. Cu bantuk thlarau lei kan hrin ṭhan ah hin thlarau lei hnuk a umnak Bible hi kan rel bak ding si. Cucan biakam hlun ah thlarau hnuk a tam biknak cu Salm a si. Salm hi tam in rel ding. Si. Biakam thar ah in thlarau lei hnuk a tamnak bik cu Efesa cakuat si. Kha mu. Si. Kha kha kan hngal tawn lo hrin ṭhan mi tampi zong nih Bianabia ka hrin ṭhan ka te hin Genesis na kan rel kan i thok tikah hin mu a caan caan ah cun harnak kan ton. Kan thlarau nun a cawm lem lo. Lungdong hlai kan um tawn mu. Cu ruangah cun a relnak zawn kha kan thei tawn lo ca si. Nuk a tamnak bik biakam hlun ah Salm, biakam thar ah Efesa cakuat. Mah kan hnuk kan van din i a rawl phun hin a rawl nem ah kan i ṭhial. Hi Kawl holh hlan san piu maw kan nih nih mama kan ti bik rawl nem ah kan i ṭhial i cucaah cun Salm kan rel dih hnu ah hin phungthluk bia hi rawl nem a tamnak si ei bak ding si tam nawn kan rel lai cuticun Jesuh kong ṭialnak pali lakah hin rawl nem a tamnak bik cu Luka si. Zeiruangah Matthai le Marka hna hi Judah mi an si caah Judah mi mit le khuaruahnak in Jesuh kong an ṭial tikah mu Judah mi caah sunglawi nain Gentile kan caah a sunglawi lomi bia a um tawn. Cucaah sibawipa Luka ngelcel Pathian nih Jesuh kong ṭial tu a kan pekmi hi Gentile mi si. Cucaah sibawipa Luka nih Jesuh kong ṭialmi hi rawl nem a tam nak bik si. Thawngṭha bia pali lak zong ah hin Luka hi tam deuh in kan rel a ṭha. Cu hnu ahcun rawl hak ah kan i ṭhial lai i hi rawl hak kan ei tikah biakam hlun ah hin Joshua cauk ka rel bak ding. Zeicahtiah Joshua cauk cu raldohnak a si. A dihlak in raldohnak ko. Ral teinak, raldohnak, ral teinak. Cucaah Joshua cauk na tinmi cu Pathian kan i bochan ahcun tei khawh lomi ral um lo. Amen. Kha bak kha. Rawl hak kan ei tikah i Joshua cauk kan rel lai i raldohnak thlarau raldohnak kha kan thiam lai a doh ning kan thiam lai cuticun biakam thar ah hin zei a si ti ahcun Rom dal nga bak in kan i thok lai i dal 12 tiang hi mah hihi thlarau lei nutling patling sinak ah a biapi taktakmi sual ral kan dohnak kongah a kan chimtu a si. Khati deuh khan Bible kha kum nga thawngṭha bia kum nga ka chim khin kha cauk kha ka hmuh. Kha ning deuh khan Bible ka rel tikah khan a rak ṭha tuk ti kha ka hmuh. Cucaah cun cawnpiaknak ka neih ah hin mu ka chim tawn atu ka chimmi. A caan caan ah cun caan ka neih cun ka chim tawn. Cucaah cun Bible zong hi a rel ning kan thiam kia a herh i cu hnu ah cun a herh ning paoh in puitling kan si le cun mu a dangdang zong a rel lo ding ka ti nak si lo. Kan rel ṭhiamṭhiam lai asinain a hram thok i kan i thoknak ah cun kan theih ding bak a simi cu nuk khuazei dah um, rawl nem khuazei dah um, rawl hak khuazei dah um. Hnuk kan herh deuh i rawl hak umnak kan rel sual ahcun ṭha ti lo. Cu ruangah cun i hak a fawi te. Kha kha kan theih si. Vei hi te atu hi Laitlang ah khin cun atu bantuk hin cozah rian hei ti lo zeidang ti lo khin cun dawr kha pah hna cun Bible rel le zeidang dang tete khi va tuah khawh dih khi si. I atu hi ka ram hi na van theih bantukin Australia lei zong si ko hi ka lei zong hi si ko. Rian mah pumpak rian nakin company rian ṭuan deuhmi kan si tikah hin a tam deuh hi zinglei pasarih hin cun rian ah kal dih a si cang. Kannih Europe tu hi cu kan rian ṭuan hi a van vei ngai le a van tlawm deuh ka ti hnga maw zanlei pathum hrawng hin cun lawi dih weekend hi cu kan ṭuan ti lo caan tam deuh kan nei. Atu ah US hrawnghrang hna khi cu khi tikin a si ve hoi ti lo. An rian ṭuan hi a cheu kan Khrihfabu kan nu le ṭhenkhat hna lebang hi cu pali khin an tho pali le cheu cun rian ah an kal cang zan hi pasarih hei ti bantuk paruk panga lawng an lawi inn hna khi cu motor hna a jam la bang ah hin cun paruk khai ti hrawng hrawng hna lawng pasarih hna khan an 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 lawi cang ma cun atu su si rian a tuan mi hna la bang le na van theih bantuk in zarh khat chung bak hi dawr ah khan an um cang zinglei arkhuang in zan tiang le cu caah cun zumtu thlarau le kar kan hlannak ah hin Pathian bia rel lo le kan ṭhang hoi ṭung lo. Cucaah cun hi bantuk i kan caan hi ti i rian he kan si tikah hin zeiti tein thla kan caan kan hman tikah hin zei khi thlarau lei ah kan ṭhawn deuh lai. Biatak chungah ṭhawng deuh in kar kan hlan lai. Hihi kan caan a si caah a tampi cu kan timi cu Bible rel ka duh zongah ka ba tuk cang caan ka nei ti lo cu te ka duh lo a si lo cu te ti kha si. Hika cu kan ṭuan lo cun ei lo pei si cang cu cu ti kha kan tam ngai le cucaah cun hi dirhmun ah hin zeitin in thla kan nun a ṭhannak hnga ding caah hin zeitindah thazaang kan lak ning a si la timi te kha van kan hrawmh ṭhan ko rih tuah si. Caan ka neih ahcun ka chim tawnmi cu thlarau rawl ei ning phun thum tihin ka cawnpiak tawn hna i taksa kan nun ahcun kan taksa rawl zing chun zan rawl kan ei. Kan Lai holh ah ei le din thazaang ca ti si. Kan taksa ṭhawnnak ding ahcun taksa rawl ei a hau i thlarau rawl thlarau lei kan ṭhawnnak ding ah thlarau rawl ei a hau i thlarau rawl cu Bible Pathian bia si. Mah kha phun thum in kan ei khawh ka ti tawn i mu. Phun khatnak cu rel si ko. Si. Rel bak ding. Ka chim cang kha kei zong Bible rel hi kaa hruhpi bak ko. Rel bak cu nih cun ṭhawnnak ka pe. A phun hnihnak ah a rel kho lomi zong nih thlarau rawl ei khawhnak cu a ngaih bak lai. A ngaih ta a hla na ngaih lai. An ngaih bak lai mu. Ah tette van khan ta ning law. Malaysia i ka rak kal voi khatnak ah hin a ka sawm te ngun mang si. Ani kha stereo rak nei. Pulpit tlang i Bible ka rel mi hi a ngaih lengmang tikah a fiang tuk in a theih i zaangfahnak in stereo ka nei Bible rel law a ka ti e ka ti ka rak rel cu. Biakam thar kha ka rel di cuticun ani kha si le kal. Kha ka rel mi kha phone ah an rak khum i atu tiang nan ngai. A rak that khawh ne. Ma cu cu Biakam Thar na rel di. Oh. Amak tuk Cucun a voi hnih nak Malaysia ka va kal tik tikah khan amah kha Australia ṭhial cang. Asinain Malaysia ka phan te van theih bak ah khan a van ka phone i. Si. Zaangfahnak in ka stereo kha atu Malaysia um ko rih. Si. Biakam hlun rak rel ṭhan tuah. Oh, si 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 si. Ka rel ṭhan. Genesis Malaki te ka rel. Oh. Le khakha phone ah hnachiat i ngaih ding in an tu na ti vawlei cung tampi an ngaih. Si si si. San a rak tlaih khawh ning ngun mang thluak a rak that khawh ning cu mu. Khakha khuaruahhar thil pakhat a rak tuahmi si. Le atu hi bia le lam pe te ka ruah ngai mi cu Study Bible hi third edition tiang a um i ka remh dih cang caah khan. Mi hi. Mah hi third edition cu van van vai tau si um hi hi si ko lo ma cu. Si si si. Tu kan van neih Si mah hi third edition hi ka remh dih cang caah rel ṭhan ka duh ka ti tawn. Genesis biathlam tiang ka rel lai i stereo ah record tuah hna seh law. Cuticun vawlei pumpuluk i Laimi nih khan carel ai man bak lomi kha atu na sim bantuk in mu ramthumnak ummi tampi cu carel in manh ti lo. Naite ah khan America i Susi Susi rian a ṭuanmi Susi dawr rian ṭuanmi nih crusade an ka sawm i zan 14 bak ka chimh hna cu. Le Zoom a si ka zoh pah hna cu mu. Si. An ngol bak lo an rian ṭuan kha mu. An ṭuan cia. Cu cu an na che kan ngai cu. Ka chim mi ka. Ka thei sual lai lo ti kan phang tuk an rian ka an kut an thla hlei lo. An ngai cu mu. Ka zoh na ka zaang an fah kho a se. Kan i pum bal ti lo an ti. Pum hlah. Pum can kan hei ti. Kum khat ah Christmas ni lawng pei an free cu. Ka zaang an fah khawh ning cu. Cu ti hna si si mu. Cu ruangah cun Bible hi rel ṭhan ning law cuticun hnachiat in an ngaih ṭhan khawh nakhnga ding caah khuazei studio ah dah mah hi ka rel lai record kan tuah lai tiah tu ka ruah cang lio si. Ma cu kanmah ministry nih thluachuah kan i ham la. Kanmah nih kanmah nih vaya kanmah nih a herhmi chaw le va zei paoh ṭuanvo kan van i lak la midang midang na rak pe hna lai lo. Si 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 ko. Siseh kanmah nih atu bak in i ham colh usih. Paoh nih tuah na ser a rel kha rian si. Kha kha thlarau rawl kan einak phun thum ka ti cu mu. Pakhatnak cu rel si. Pahnihnak cu ngaih si. A pathumnak cu thlarau rawl kan ei khawhnak hi hlasak a rak si cu. Hla hi kan nunnak hi kan sak ahcun hla bia nih kan chung a com. Si. Mai thlarau rawl kan ei khawhnak si ka ti tawn i. Cucaah rianṭuan lio zong a hla sak khawh si ka ti. Si. Lamkal lio zong a hla sak khawh si. Si. Cucaah cun thlarau rawl phun thum na ei khawh. Pakhatnak rel Bible hi. Pahnihnak ah relnak caan na ngeih lo na manh lo cun ngai. Hla tal in ngai. Si. A pathumnak ah hla tal sa. Kha ka thlarau ruang kan ei khawhnak si ti. Hla te na tial bal maw? Ai hla cu ka tial lo. Hla cu pahnih khat cu ka phuah nain. Ah cu cu na kan phuah piak ve hau men lai. Vai a. Vai vai tal na hoi hau ko la. Rom rom tal na hoi hau ko men la. A phuah men ni phuah ko na se ka te. A phuah mi tampi um ko mi sak zong lon phuah ko ka te. Ke cu bia le kal ko ning ka te. Atu ta cu cun atu i that edition cu stereo nan ngei sia cun record recording mu. Si. Tha te mui mui zong lang hau lo cu. Hau lo. Vai ah Hakha record kan in tuah ter ko. Hakha ah. Anga ko. Kan video zei Si. Si si si. Zei ton tu pa kha. Oh si. Hika hika hin cun caan hi a um lai lo ca hin. Oh si si. Hakha khan atu video an zeih lengmang mi pa kha a stereo zei dah ka lo hnga a aw belte tu kha cu a that deuh ca hau hnga le. Oh long si ko cu mui kha lang hau lo cu mu. Ma cu tu cun dam te i Bawipa nih lam in hruai seh Kawlram na phak cun na caan hna kan van zoh la le chung tal ah cun kan van timh tuah hnik lai. Si tuah seh kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Oh, e siseh kha ni zeizah thla biakam hlun hi ni zeizah dah na rel biakam thar hi ni zeizah dah na rel Biakam thar kha cu ni thum ah ka rel. Ah ni thum bak ah. Oh ni thum ah ka lim. Zia zeitin dah na lim khawh? Ah. Zing in zan lei tiang rel ve. Biakam thar hi voi khat te ka rak rel ve le. Oh. Chun ni tlak cu ka rel kho lo le ni 21 ah ka lim ve. Si maw? Ni 21 ah ka lim le ya ni 21 bak ah ka lim ka ti le ni 21 ah biakam thar hi lim khawh si ka ti le. Pathian bia hi kan nunnak ah tampi um cang. Oh. Tampi a um cang sa khan ti kan zoh i kan rel zong ah khan ka hmuh lo zong ah khan ka chim ka rel khawh ṭhiamṭhiam kan a rak um cang. A mak tuk ah. Cucaah cun ni thum ah ka lim ko lai. I i zelo hi biakam hlun hi zarh khat ah ka lim lai. Mu. Si. A tam deuh caah. I a dihlak ah ni hra ah Genesis bak in thawk in Biathlam tiang ah ni hra ah cun ka lim ko lai. Ma cu cu siseh zaangfahnak tein kanmah nih cu cu kan i ham la le kan na kan na kan rel piak te la. Ka rel te lai i. Tha tein vaya online ah special in website zong ah kan chia dih la le app zong in download kho ding pawl zong hin kan rak tuah dih la le mati cun hika hin a tuchun i thawngtha kan ngai mi cu nan i hlawk bak hi zei le zei dak nan van thei dih le tu hi minung zakua deng ni pein kan zoh cang hi mak ding le su hoi zakua hrawnghrang zoh mi cu mak le ka siang pa hoi ti lo si ti awk a ṭha lo a zeiti si hmanh ah hem si kan i lawm tuk ka pa kan i lawm tuk Bawipa nih thluachuahnak an pe seh la damnak ṭhawnnak he in hruai rih seh kum 50 kum 70 le kum nga cun na no tuk rih vai ah Bawipa nih chantlung tiang hrim hrim damnak an pe rih seh vai ah cun voi khat ah kan hawipa pakhat nih ka kum ah ka hal le a nu cu kum hal phung si bal lo cu ka ti le ka chim ko siam ah ka ti le ka hei chim le ai ya na vun zong zeitin hmanh um rih lo a ka ti cu ya ka vun cu zeitin hmanh a um rih la according cun ka kum zong si rih lo cu ka ti le capo takin tu hi kum 70 le kum nga ne sin na vun zong a kor rih lo ka ruah hal ngai si oh le cu ca cun amak tuk Bawipa nih damnak ṭhawnnak in pe chin chin rih seh law hi ka Europe zong zeimawzat na van kan caam rih lai hi chung zong ah khuaruahhar in Bawipa nih in thuam rih ko seh atu ah cawnpiaknak ding tete zong um rih le van ngaih lai zong kan i ngai tuk hringhran kan i lawm tuk hringhran a si ne si ahcun hika hin a kan ngaitu vialte hna nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i vei ahcun hika hin kan sayapa laksawng pek a duhmi tete kha nan um pah caah khan vei ahcun kanmah nih kan van i hauhmi si lo zeitin thla sayapa laksawng pek ka duh le timi kha nan um hna caah khan ka hin Norway hi cu VPN direct in Denmark kanmah kan mobile pay ah khan van luhter khawh a si i Denmark zong kha kanmah khan van luhter khawh a si. US zong kha van luhter khawh a si. US ah khin keimah ka phone number zong in luhter khawh a si i ka khin pumpak a si lai caah khan ka hin phone number pawl zong kha an rak ṭial lai i US kha zel in rak kuat khawh a si. Denmark hi mobile pay in kuat khawh a si. Ma cu khawh cun Norway lei zong khan VIP in van tuah van rawn khawh a si. Sweden zong kha rawn khawh a si cang. Sweden le Norway, Denmark hi telephone in tangka kan i rawn kho cang. Kan cozah pawl hi hmunkhat ah rian ṭuan dih hna kaw makha khan laksawng pek ka duh ko tiah a timi tete kha nan van um pah caah khan makhan van rawn te ko u law. Hika hin Denmark cu 42 +45 kha country code cu si le +45 42 42 4116 ti si la 42 42 4116 le Sang Nawl makha amin ah khan Sang Nawl si te la le makha kha ka te khin thinlung ummi nih ka pa caah khan laksawng tete van rawn khawh a si timi te kha van chim ka duh. Kan i lawm tuk. Tu bantuk hin Pathian bia a kan ngaimi nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe hna seh. Eh, na thut.